authorities. German la mansakunda. German mansakundaalu. Ka a tandi i la ko, ali te danku ɲiŋ saatee kaari. Ali ka taa mennu miiti jee, ali la immigration official minnu bota ali la bankoo kaŋ. Wo leetaroolu be jee le, anduŋ ŋa i publishing. Gambia diŋolu ka leetaroolu meŋ receive, moo jamaalu. Ntolu la office kono, waraŋ ntolu la dinkiraalu, ntolu meŋ ka loo Gambia diŋolu la kuwolu. N ka ɲiŋ leetaroolu receive, a maŋ ke kiliŋ ti, a maŋ ke fula ti. Anduŋ, but officialolu, I will quote from a former minister of the Gambia, okay, Barrow government, Mai Fatty, Mai Ahmed Fatty. I am in media. Mai Fatty, kabiriŋ a resigned from the government, a travel ta le. Okay? And a la part of a la journey a naata Germany. We were the one who invited Mai Fatty to come to Germany as the former Minister of Interior. Mai made it categorically clear, m be a too fo la, Honorable Mai Fatty, with due respect, a ye a fo jee le clearly. A ko, of course, Gambia immigration officialolu ka naa Germany le. Okay? A ko, in fact, kabiriŋ a keta minister ti, as interior minister, ate Mai, Honorable Mai Fatty, a ye wo challenge le. Immigration, a ko the then immigration department DG, in fact, a ye a too fo le. This was in media. In fact, m be a video kaŋ ne, social media. A ko a ye a challenge le, ko ali ka ɲiŋ miŋ ke teŋ, what for? What was the reason? A ko i ye miŋ fo a ye jee, wo le mu, I'm saying a ko, because a faŋo le ye a fo. Okay? A ko i ye miŋ fo a ye jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, immigration olu fanaŋ ka ɲiŋ ke le for many purpose, benefit purposes, ka taama or whatsoever. So there are a lot of clear evidence. N ko i ye, leetaroo, German mansakunda ka leetaroo dii n na ka a tandi n na ko Gambia Immigration Department, a former minister of Interior fanaŋ naata German bankoo kaŋ, a niŋ migrantolu siita, a ye a tandi jee ko, yes, it happened. Ntolu, nte faŋo n kundiŋo, you know, ŋa immigration department call le. Of course, they always said ko, this is a news to us. Nte faŋo niŋ immigration department na PRO diyaamuta, a maŋ ke kiliŋ ti, a maŋ ke siiɲaa fula ti, a maŋ ke siiɲaa saba ti. But always they said, this is a news to us. I will quote one media house, Standard Newspaper. I ye interview soto with the current honorary consular meŋ be Stuttgart. I ye a ɲininkaa if this is true. And he indicate to them, yes, it is true. Because Gambianolu ka leetaroo soto le. So I don't see the claim. I don't see the point. So, muŋ ne ye a tinna Gambianolu maŋ lafi, mennu ye a loŋ ko wolu le migrantolu ti mennu be Germany jee, i maŋ lafi ɲiŋ moolu la taa la jee? Niŋ i taata jee, niŋ i ko i ye ko ali naa ŋa beŋ, i ka muŋ ne ke i la jee? I ye a loŋ, asylum kuwolu maneeta le. A ye bundaa jamaa le soto. Most of the Gambians wolu, niŋ i taata Germany, i ka i dantee le, like, i ka i dantee le ko, of course, i ka i faŋ identify le as Gambians, but without any authentic document, without any authentication. Ka a tandi, anduŋ, niŋ i ye i faŋ identify as a Gambian verbally, so niŋ Germanolu ye i la asylum claim to, i ye a turn down, okay, puru i ye i seyindi i la bankoo kaŋ a ka koleyaa le, because they don't have any authentic proof. Gambia government can also say that ko a maŋ ke n na bankoo diŋo ti. So they need authentic proof to either i la passport, i la ID card, or a driving license from Gambia, or a document from the Gambia government, immigration department, that indicates ko Yaya is a Gambian. Okay, so wo le la n na ɲiŋ immigration officialolu minnu ka naa Germany or other European countries, i la wo, niŋ i naata, minnu ka tee danku i la, n na boysolu minnu ka tee danku i la, niŋ i niŋ i siita, niŋ i niŋ i kacaa. In fact, i faŋ ka i faŋ identify le. They even provide Gambia Immigration Department moolu ka tara, i ka card le tandi i la. I am a Gambian official. Okay. Okay? Even Gambia government ka turn down ko this never happened. But niŋ ntolu la moolu taata i danku ɲinnu, minnu ka tara jee, i ka i faŋ identify le, okay, as a Gambian immigration officials. Okay? So i ka i ɲininkaa miŋ na, you know, the identification there is very simple. I buka i toora. I buka feŋ fo, it's not a force. Okay, bari i ka i ɲininkaa miŋ na. Okay, German mansakunda ye ɲiŋ report dii n na, i ko i too mu Yaya Sonko le ti. I ko i Bataɲoomi le, Berendiŋ. Berendiŋ jamaa le mu jee alkaaloo ti? So you have to answer that question. Okay? Itolu la immigration la question. Jamaa le mu ali la tundoo safo ti? Answering those questions definitely tells them ko really you are a Gambian. So ɲiŋ kuu siifaalu. So niŋ i la operation o ke pareeta, i ka recommendation o le safee. I ka recommendation o le safee ka a tandi German official o la ko, yes, ŋa ɲiŋ meŋ interview, Gambian o le, anduŋ a ye daameŋ to fo a bota wo le to. So wo is a authentic document, itolu ka meŋ dii, anduŋ Germanolu can rely on that to use that to deport you. All right. Yaya, m batu ŋa muru i kaŋ, Honorable Madi Ceesay dunta naŋ studio kono le. Yes, Honorable, i niŋ lamoyilaalu si ɲoo kontoŋ. Baraka baake, ŋa i tentu, ŋa i jayi, i niŋ i la lamoyilaa ɲimmaa kendoolu bee, aniŋ ŋa ɲiŋ fondinke fuloolu meŋ tara jaŋ, Yaya aniŋ Honorable Seku Maro, Mu n dookuuɲoo ti parliament kono, ŋa i bee kontoŋ, ŋa i tentu, ŋa i jayi. A keta n ye kontaani kuu baa ti, saaŋo la kari foloo, lookuŋ foloo, naata King FM. All right, baraka baake de. Yeah, a ka munta i ye n tara kacaa kono le. Honorable Marong, a ye a yitandi ko UDP party miŋ ye a loŋ ko i be wo le to, ali la campaign strategy, a ka wo le ronta, wo le ye ɲiŋ mantooroo ɲiŋ, wo le ye a londi ali kaŋ. Meaning, wo le ye a tinna President Barrow gaɲeeta. NPP mu suŋ le ti, Adama Barrow mu suŋ le ti, i ye suuɲaaroo le ke, wo le ye a kendi ŋa n tunku Constitutional 49 ka taa Supreme Court. Niŋ i ye a tara nuŋ i maŋ suuɲaaroo ke, i maŋ tapaleyaa ke, tambi nuŋ, n te taa la court. Niŋ n ŋa a je ko it's a genuine defeat, n be a accept la le. Bari niŋ n ŋa a je n balanta, ŋa tapaleyaa le je, ŋa suuɲaaroo le je. Anduŋ UDP maŋ ke fitina patiyo ti. N na party leader mu gentleman le ti, meŋ ye luwaa respect. A maŋ jere fitina la, a maŋ jere strike la, a ko militant ko ali calm down, ŋa resultoo ŋa a reject le, n be a kisikisi la, niŋ ŋa daliila kawolu soto jee, n bi taa la court le. Niŋ n maŋ daliila kawolu soto jee, n be defeat concede la. Wo kisikisiroolu keta, daliiloolu sotota meŋ koyita ko tapaleyaa siyaata jee baake, suuɲaaroo siyaata jee baake, NPP niŋ i la leader meŋ keta Adama Barrow ti. Okay, to put it into context, kuu jamaalu bi jee miŋ ye a loŋ ko UDP ye wolu le indicate. Among them wo lem i ko moolu le voters card soto meŋ mu kartee fayi kayitoo ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ a soto niŋ sila la. Honorable Marong ye wo challenge jaŋ ne, a ko revising court landita nuŋ jaŋ ne, ye a bondi la nuŋ waatoo wucoo ɲiŋ taata le fo a banta. Moo maŋ taa jee puru ka a challenge ka a fo moolu le voters card soto, mennu ye a loŋ ko wolu le maŋ a soto. Is UDP not responsible for their own defeat in that aspect? No, i ye a loŋ wo maŋ ke tunkuŋ ti moo si tunkuŋ daameŋ na. Revising court bi jee le, wo mu bundaa doo le ti luwaa la karoo la meŋ ye a loŋ ko i si taa noo i ye a challenge. Wo section 49 fanaŋ bi jee meŋ ye a loŋ ko, wo ko i si taa noo niŋ i ye any fault je, including non-Gambians having access to the voters card. So section 49 ye wo to cover le. Whether i taata revising court, Supreme Court, wo le siyaata i bee ti. So wo maŋ ke reason ti. In fact, wo maŋ ɲaŋ na ke la, wo maŋ ɲaŋ na bo la itelu daa kono. Niŋ itelu ye a loŋ ko i maŋ suuɲaari ke, woto i ye i dee doroŋ. But ka a fo ntelu ye ko muŋ ne ye a ke ali maŋ taa revising court, wo nte itelu la haajoo ti. Ntolu ŋa a je le ko section 49 ko, niŋ kartoo fayita a banta, i ye sootaari wo sootaari je. A maŋ a fo ko, niŋ i ye moo ye kartoo soto meŋ ye a loŋ ko a maŋ banku diŋo ti, a maŋ a fo ko wo daaboriŋo je. A ko i ye sootaari wo sootaari soto. So, wo mu kiliŋ ne ti tuumiroolu to, wo mu kiliŋ ne ti bataroo to meŋ ye a loŋ ko ŋa a fo. Wo le ye a tinna n taata court. Ok. Voter inducement, ka kartee fayilaalu ka i duku wala ka feŋ dii i la puru i ye kartee fayi. A ko i ye a ke le, ali fanaŋ ye a ke. Niŋ a ye wo fo wala a ko i ye kaleeroo dii, ali fanaŋ ye kaleeroo dii. I ye football jaasilu dii, ali fanaŋ ye jaasilu dii. Fo wo maŋ ke noo? Niŋ i ye suuɲaaroo ke, i kanata. Doo ye suuɲaaroo ke, doo naata ite suuɲaa. Fo i be a fo la ŋa suuɲaaroo ke, wo le ye a ke n te ate muta la. Nte ŋa a miira le wo maŋ ke point. Niŋ itelu laata ko ntolu ŋa suuɲaaroo ke, i ye a fo. Ntolu le ko itelu mu suŋolu le ti. N ko i ye suuɲaaroo le ke, tapaleyaa le ke, wo le ye a ke ntolu taata court. So itelu te murundi naŋ, because ntolu ko itelu ye suuɲaaroo ke, itelu fanaŋ ye a fo niŋ i ye sembeloo ka fo haa, i fanaŋ ye suuɲaaroo ke, wo le ye a ke ŋa suuɲaaroo, wo to i ye suuɲaaroo ke le. I ka admit le ko i ye suuɲaaroo le ke. Ok. Wala ali ye suuɲaaroo ke le, ŋa suuɲaaroo ke. Ali ye kaleeroo dii, ŋa kaleeroo ke. Ok, baawo ŋa i tuumi feŋ feŋ na, wo mu tooɲaa le ti. Bari a faŋo ye a fo jaŋ. A maŋ ke nte ɲaa la, ŋa a tara a fo tankoŋ. Bari i ko a ye wo le fo. Anduŋ ŋa a miira a be jaŋ ne, ŋa a miira so. Yes, Honorable. Go, comment, please. Well, i ye a loŋ meŋ keta nte la. I ye a loŋ, nte UDP nkoolu le ye kuwo ka fo niŋ nte fee. Ok. I ko Supreme Court. Bari Supreme Court nkoolu ye dookuwo ke le, a maŋ baŋ saayiŋ. Saayiŋ a ka kumboo kuu la meŋ ye a loŋ ko saayiŋ alifa saa kuntunoo ka alifa nafaa te a la. You cannot cry over a spilt milk. All right? Supreme Court itolu jikita wo le la, wo le be i la kiitiyo tee la. Supreme Court taata i ye i la kiitiyo teyi. Kiitiyo banta. Adama Barrow keta president ti. A be Gambia saafu la niŋ Ala sonta for next 5 years meŋ ka naa. Kono itolu ye bambaŋ kumboo la. Bobo, Honorable, just a minute, just a minute. Honorable Marong, ŋa a miira a ka kibaaroo meŋ fo jaŋ, wo mu wrong information ne ti. Supreme Court maŋ kiiti ke. Supreme Court maŋ kiiti ke. Ntolu ŋa tuumiroo meŋ ke, there was no judgment. Okay. There was no judgment. There was no judgment, sorry, on the substance. Okay, wait. Let's just give, n kana lamoyirilaalu filindi. Let's just give time. A be filindiroo le ke kaŋ, wo maŋ correct. Let's give time to each other. No, let's give time to each other, Honorable. I ye ate bula, a ye diyaamu. Immediately niŋ a pareeta. No. Immediately. Maa kuntu de. Immediately. Ite lafita kunuŋ ko janniŋ i bi naa batu ŋa naa. Immediately, janniŋ niŋ a pareeta, then, you know, you will get a chance pour que to reply back. Please, Honorable, continue. Woto ite ye a baayi, i lafita meŋ fo la. No, come in, please. Yes, Honorable. Wo le ye a tinna nte dunta de. N maŋ offend de. Ite le ye a diyaamoo stop, i lafita feŋ ko janniŋ ite ye naa batu ŋa naa. Niŋ i maŋ stop, nte te feŋ fo la. Kaatu n be batu la, a ye bandi, kacaa wo le ka a diyandi. Oh, okay, no problem. Saayiŋ n be a lamoyi la. So let's open the new, let's just move over that. Yeah, yes, Honorable. Niŋ i ko a ka munta, you cannot cry. I te kumboo noo la nono bondiŋo ɲiŋ nooma. You suggesting that ko Supreme Court ye ruling ke le. Ibrahima Jawara. Ɲiŋ issue maa i ka a fo teŋ. Nafaa te a la nte yaa. I ye a feel le ko section 49, a ɲiŋ taata wo le la, i ye petition o file. Ka section 49 use, Anti Election Act ɲiŋ use. I taata, Supreme Court ko, i ka process o le follow janniŋ i be futa la ɲiŋ to. Which they fail to do. Aniŋ i ye i la case o file banta. I ko Supreme Court maŋ judgment o ke. I ye a ke le, because niŋ i maŋ a ke nuŋ Samateh be siiriŋ courthouse. Okay. Ka a fo Supreme Court, they have sit over the case. I ye a je ko, i ɲanta process o meŋ follow la, i maŋ a follow. They fail to follow those process. And the Supreme Court cannot sit on a case meŋ ye a loŋ ko i maŋ process o ɲiŋ follow. Okay. It's as simple as Supreme Court ye i la judges o ke le. I maŋ i to jikita wo la. Because muŋ ko revising court, a ko hani Supreme Court is more powerful than the revising court. So wo le ye a tinna i taata Supreme Court, and Supreme Court ye i la kiitiyo tayi. Bii m bee be siiriŋ, m bee be laariŋ, m be siinoo la. Okay. Nte meŋ na danta wo le. Okay. Yes, Honorable, you can come in. A maŋ daŋ jee, a ye kumoo meŋ fo, a ye filindiri kumoo le fo. A maŋ tara feŋ fo ka lamoyirilaalu meŋ niŋ siloo taata. Judgment aniŋ ka a fo ko case dismiss, i maŋ ke kiliŋ ti. Supreme Court ye case dismiss le on technicality. Wo lemu Rule 11, non-compliance of Rule 11. Bari ka a fo ko UDP ye NPP niŋ Adama Barrow tuumi meŋ na, Supreme Court maŋ judgment ke wo kumoo la. Woto wo le ye a kendi UDP hani saayiŋ i la position o be i bulu le. Ko NPP niŋ Adama ye suuɲaaroo le ke, tappaleyaaloo ke ɲiŋ karte fayoo to. Niŋ a ye a tara nuŋ ko kiitiyo dunta a kono, dunta substance kono. Seedoolu naata i diyaamuta. Daliiloolu laata taabuloo kaŋ. Supreme Court ye diyaamoolu ke fo i ye judgment ke. I ko, UDP de, ali ye ɲiŋ tuumi kuwo meŋ na, naata a tara ko wolu maŋ soto. Ŋa ruling ke ko kiitiyo ɲiŋ is free and fair. Bari Supreme Court ye matter dismiss technicality meŋ kaŋ, i maŋ a fo ko karte fayoo taata tiliŋo niŋ tooɲaa la, i maŋ a fo ko hani UDP ali ye tuumi suuɲaaroo meŋ na, i maŋ suuɲaari ke ko ali maŋ comply with Rule 11. But, therefore, process ɲiŋ te taa la noo ɲaato. The judges olu meŋ be Supreme Court, luuloolu ɲiŋ i siita meŋ kunto, wo lemu ɲiŋ lawyer fuloolu kabiriŋ i ye ɲoo saba ka a fo n comply le, hani i maŋ comply. Meŋ keta nuŋ jee, that was a judgment. On what? On what? You will say. Judgment keta muŋ ne kaŋ? Sorry, Honorable. You can say the merit of the case wasn't heard. Kuwo meŋ be case ɲiŋ kono, wo maŋ moyi. Saayiŋ n lafita i ye meŋ fo, because ite niŋ Sehu Umaru m bee hani saayiŋ ali moolu filindi kaŋ ne. Anduŋ moo te, nte ɲaa la moo te moo filindi la ɲiŋ kumoo to. Niŋ ite ko judgment keta, judgment keta muŋ ne kaŋ? Haa, wo le on the motion meŋ i ye meŋ landi. Non-compliance of Rule 11. Very good, yeah. Bari judgment maŋ ke ɲiŋ kaŋ ko ka a fo ko i ye suuɲaaroo niŋ tappaleyaa meŋ ke, judgment maŋ ke wo kaŋ. Hani a maŋ ke wo kaŋ. Woto hani saayiŋ nte la opposition ka a fo ko i ye suuɲaaroo niŋ tappaleyaa ke, hani saayiŋ nte wo le muta. Okay, yes. Bari Adama Barrow ka a kalindi presidentyaa la, aniŋ ka continue president la sanji luuloo. Ntolu, we have no business with that now. That's it, because, look, ntolu, we are very law abiding. So we can, ntelu te force use la. Ŋa process le taa, there was a point meŋ ye a loŋ ko on technicality, case ɲiŋ taa i ye a dismiss. But there was no judgment on the substance ka a fo ko i ye tappaleyaa niŋ suuɲaaroo le ke jee. Kiiti maŋ ke wo la. Yes, all right. Hani saayiŋ, NPP, as far as UDP is concerned, NPP niŋ Adama mu suŋ le ti, i ye tappaleyaa le ke. Okay, yes, Honorable. A ka munta moo jamaalu bi jee, wala moo doolu bi jee meŋ ye a loŋ ko they turn to the social media after the court ruling ka a yitandi faŋ. I ko this shows that our judiciary ɲiŋ is weak. I ko a case meŋ je ko ɲiŋ siifaa, the merit of the case should have been heard. Puru ka sanity naa fee in our electoral process. What's your view on that? Ibrahima Jawara, ŋa a miira it's very straightforward. Niŋ i be primary school, i ɲanta taa la junior school, i ka a dati mintoo le? Okay, primary school. Janniŋ i be meritoo ɲiŋ hear la, kuu le be a tinna i ye futa wo to, fo wo maŋ ɲaŋ na fulfill la. UDP maŋ wo to fulfill, how do you expect them to hear the merit of the case? Puru ali kana ɲoo bataandi, why Supreme Court ye judgment o ke le on this issue. Faŋ bataandoo be keriŋ. Madi ka a fo ko i ye suuɲaaroo ke, suuɲaaroo ke, kono dege dege, Barrow ye meŋ fo wo le mu. Barrow, i ye a bari doole. Ŋa wo le je jee, wo le. So, suuɲaa, UDP be ɲaamiŋ, as a party be ɲaamiŋ, party of intellectuals. UDP ye suuɲaa, NPP ye suuɲaa. I ye i daŋ over 200 and something thousand votes la. Hani saayiŋ rek, hani saayiŋ ate a be a fo la ko i ye n suuɲaa le, i ye n suuɲaa, suuɲoo le mu wo ti. Ali maŋ ntolu miira na suuɲaaroo la jee. So, janniŋ n ka naa to upcoming parliament, miŋ ye a loŋ ko, kariti fayoo miŋ ye a loŋ ko wo le be, janniŋ n be futa la wo to. UDP, i la NPP congratulate baliyaa pour que kontoŋ i la gaɲe la. Bayiri n be ɲiŋ temboo meŋ to kontondiroo ɲiŋ wo maŋ ke, i maŋ ali congratulate. Did this distract you guys in any way? A maŋ toora feŋ na, UDP ye ntolu congratulate, i maŋ Adama Barrow congratulate. Adama Barrow is the president-elect of the Gambia to serve for next 5 years. Itolu la congratulate wo aniŋ i maŋ a ke, a maŋ talaa feŋ feŋ dii n na, a maŋ distract feŋ feŋ dii n na, it will never distract us. Okay. Is it good for our democracy? Well, it's left to them. Ntolu, we interest Supreme Court ye la judgment ko, i ye i la keesoo fayi, other state wo naa diyaa i ye, i ye a ke, niŋ a be diyaa i ye, i kana a ke. It's not going to distract us for a second. All right, yes, Honorable. Lamoyiraalu, m be meŋ fo la ali ye, Honorable Seku Umaru, m be ali filindi kaŋ ne. Judgment maŋ ke. Moo wo moo naata ite mu UDP diŋo le ti, waraŋ i mu Gambia diŋo le ti, a loŋ ko Honorable Seku Umaru be meŋ fo la jaŋ, a niŋ tooɲaa jamfata ɲoo la le. Ruling maŋ ke na substance, ŋa NPP ŋa i tuumi suuɲaaroo la aniŋ Adama Barrow. Anduŋ a faŋo ye a accept ko, a ko Ala maŋ itelu miira suuɲaaroo la. Ŋa a loŋ ko i ye suuɲaaroo le ke, tappaleyaa le ke, wo le ye n samba court, kiiti maŋ ke wo la. Wo ɲanta koyi la lamoyilaalu bee la le. So, on that note, bayiri ruling maŋ ke comme ite be a fo kaŋ ɲaameŋ, is that your point? Wo le mu lontaŋ kaŋo ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo le taa, wo le ye a tinna i maŋ president congratulate hani saayiŋ? Is it? Oh yes, niŋ a ye a tara nte kuŋo mu, because niŋ i ye a je m maŋ a congratulate, m maŋ defeat concede, m maŋ soŋ a la gaɲoo la. M balanta gaɲoo la, daliiloolu kaŋ ŋa i samba kiitiyo la. Wo kiitiyo maŋ naa ke. Woto nte la position hani saayiŋ, a be a ɲaama le. But a ye meŋ fo, that is true. Nte ye congratulate doesn't matter. In fact, congratulation is not compulsory. A ka diyaa ite maarii faŋo le ye, i ye congratulation ke. Niŋ i convince ta ko i niŋ meŋ ye ɲoo saba, kuwolu taata a ɲaama le, a ye i boyindi. Ŋa a je le Yaya Jammeh ye Adama congratulate, even though a naata a retract. Bari kabiriŋ a ye a retract, a base daliiloolu le kaŋ. Niŋ a taata wo daliiloolu loŋ kabiriŋ, ŋa a maabeŋ a la consultation a be a muta la le. Woto ntolu la position maŋ change daameŋ, bayiri judgment maŋ ke, kiitiyo maŋ ke UDP la kalaamiroolu la. Woto hani saayiŋ UDP la position is the same. M maŋ soŋ defeat la, anduŋ i ye a loŋ nte maŋ ke presidential candidate. But niŋ i ye a tara nte le be n na presidential candidate advice la, n na advice be ke la meŋ ti wo le mu ɲiŋ ti a kana congratulate. Kaatu n na position maŋ clear. There was no judgment. So it's the same. Position is the same. So do you think there can be more, siimfaaɲaa doolu si taa noo luwaa la karoo la apart from this? Niŋ a tara nuŋ ko Supreme Court ye ruling ɲiŋ, i ye wo ke fo ka pare. So, is there any other step that can be taken? Well, n te wo fo noo la clearly because nte maŋ ke lawyer ti. Maybe lawyer le si wo jeri siifaalu ke noo. Bari ntolu meŋ ye a loŋ ko maŋ ke lawyer ti, ŋa a loŋ ko Gambia court meŋ be court bee ɲaato, wo le mu Supreme Court ti. Niŋ i ye decision ke fanaŋ meŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ i ye a feel ko a maŋ correct, i si appeal noo tili kiliŋ kaŋ ne. There can be an appeal to the Supreme Court. Ka a fo i ye ko ali ali la decision revisit. Wo mu bundaa le ti meŋ ye a loŋ ko luwaa ye wo chance dii noo le. So, m maŋ a loŋ fo lawyer be wo step taa la fo i taata a la. Bari fo i si funti noo Gambia ye banta la ka taa dulaa doo fanaŋ to. Wo, ko ŋa a fo ɲaamiŋ, bari m maŋ ke lawyer ti, n te wo fo noo la clearly. Bari n na miiroo, n si diyaamu noo as a layman. Ko meŋ ye a loŋ ko m maŋ ke lawyer ti, bari n si diyaamu noo ko moo koteŋ be diyaamu la ɲaamiŋ. Okay. Ŋa a loŋ ko Gambia, m maŋ tara looriŋ fayi duniyaa kono, m be kafoolu le kono. Gambia daa be ECOWAS kono le. Gambia daa be AU kono le. So, anduŋ ECOWAS ye court soto le. Woto, moo si taa noo ECOWAS court le. Kaatu ŋa a je le case doolu keta jaŋ ne, i taa, moolu ye jaŋ tu jee, i taata ECOWAS court, i ye ruling ke, and they were binding. So, wo si ke noo le as a lay person, because I'm not a lawyer. Okay. But maybe lawyer le si wo fo noo i ye with clarity. Okay. But diyaamu ke noo as a layman. A ka munta January, saŋ kutoo m bulata wo le kono, and parliamentary election o, a ɲanta ka ke ɲiŋ saŋo la. Atelu moo fuloo bee mu député le ti, ka start niŋ Honorable Seku Mara. Honorable, a ka munta moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wo le be i la camp kono, niŋ n ko i la camp wo le député seyoo miŋ ye a loŋ ko UDP ye wo le bayi. They already start their re-election campaign. I ye a commencé le foloo. Is there any step laid down miŋ ye a loŋ ko wo le be jee, atelu ɲanta ka bula meŋ nooma pour NPP ye ali tomboŋ, wala i ye a faalee le already, atelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko atelu le be loo la ntooyaa la? Well, NPP is a party, it's a political party. Meŋ ye structure soto everywhere. Saayiŋ wo moolu mennu be jee, comme nte Latrikunda Sabiji, ŋa n na entire NPP ye structure soto le. N na alliance partners olu fanaŋ ye i la structure soto le. N ka wolu le batu, ye meŋ fo, a maŋ ke ko NPP santo, meŋ be santo, wo le be a fo la ko ali ɲiŋ ke by force. Bari na grassroots structure, m believe-ta wolu le be decision o taa la ka a fo ko ntolu lafita kaari le la puru ŋa a tambindi, m be wo le ke la na député o ti. So wolu be la meeting wolu ke kaŋ ne, i be la consultation o kaŋ ne. Niŋ i pareeta, niŋ i ye a finalize doroŋ, at my level, at the level of Latrikunda Sabiji, then i be naa, be moolu face la, be media face la ka a fo i ye ko ntolu be Mister X le londi la, wo le be ke la na candidate o ti. So, niŋ i ko wo mu process le ti. Is that what is happening across the board, wala nte mu Latrikunda daŋ? Because we have seen moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko wolu mu moo ɲoo député wolu, already they started their campaign. At the level of Latrikunda Sabiji, ntolu be a ke kaŋ wo le ɲaama. Ɲiŋ doolu maŋ a loŋ i la process maŋ a loŋ, wante the level of Latrikunda Sabiji, m be a ke kaŋ wo le ɲaama. So, niŋ a tara nuŋ ko a ka munta wo process ɲiŋ a banta, are you contesting? I be loo kaŋ ne? Niŋ i ye n taa. I be loo la? Yeah, m be loo la. M be loo la, m be win na. M maŋ taa loo la de, m be loo la, m be win na. Okay. Yeah. Yes, Honorable Madi Ceesay, niŋ a tara i ka karti fayoo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ tiliŋ wala nte a maŋ taa a niŋ siloo la. I ko suuɲaaroo wo le keta. Honorable Mara na kumakaŋo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo. Ka a bo moolu ti miŋ ye a loŋ ko a be loo la anda ba. Fo i laata le ko ate la constituency suuɲaaroo keta jee? Suuɲaaroo keta jee le. Anduŋ niŋ a loota a be boyi la le. Okay. Kaatu suuɲaaroo meŋ ke jee, i ye a loŋ fentiyo ye a la suŋ je le. Saayiŋ ŋa na suŋ identify le. Na suŋ Adama niŋ NPP le ti. A ye suuɲaaroo keta Honorable Sekou Mara na dulaa to le, ŋa suŋolu je, ŋa i loŋ, so m be siiriŋ, m be i batuŋ na. Bari, do you think, ɲiŋ karti fayoo meŋ ka naa naŋ, especially the opposition side, i la mosuloolu maŋ taa, i la morals ɲiŋ maŋ jii baake karti fayoo la karoo la, kabiriŋ President Barrow ɲiŋ landslide victory soto against them? United Democratic Party de, wo la moral maŋ jii hani domandiŋ. Kaatu ite ye a loŋ ko nte dalita naa la ɲiŋ radio to jaŋ ne. Anduŋ n ka naa ɲaameŋ i ye a loŋ ne, n ka diyaamu ɲaameŋ i ye a loŋ ne. UDP wo nte parti ti meŋ ye a loŋ ko a naata just ka election o contest doroŋ, niŋ a maŋ a soto a ye a buloo laa ɲoo kaŋ. Wo nte UDP ti. UDP naata loo ɲiŋ bankoo as an institution. Taa a be tu la jaŋ ne fo fawu. Ntolu be faa la le, ŋa n diŋolu tu jaŋ, ŋa n bari diŋolu tu jaŋ, ŋa party supporters ye party o samba. So UDP maŋ ke feŋ ti jee meŋ ye a loŋ ko a ye ntolu la moral jindi. In fact, niŋ i ye a tara kuu be n si a fo bii le ntolu la moral taata santo ka tambi kunuŋ na. Anduŋ m be n na planolu kaŋ ne, m be n na campagneolu kaŋ ne. Meanwhile, if you said ko karti fayoo ɲiŋ a maŋ seneyaa, meŋ mu presidential election o ti, i ko kuwolu le keta jee meŋ niŋ siloo maŋ taa. Niŋ ali maŋ wolu bondi noo ɲaama kono. Bayiri i ko a ka munta Supreme Court maŋ a case ɲiŋ moyi. Ko parliamentary election ka ɲaa tiliŋ wo la. Ŋa n na suŋolu je le, ŋa a loŋ i ye suuɲaaroo ke ɲaameŋ, m be paree la i kamma le kendeke. Ɲiŋ karti fayoo meŋ ka naa, a te ke la caahaani karti fayoo. Because ŋa suŋolu je le, nduŋ i ye suuɲaaroo meŋ ke ŋa a kele. M maŋ taa feŋ feŋ accept la suŋ wo suŋ anytime. Okay. Yes, janniŋ m be muru la Yaya kaŋ. Honorable, a ye a suggest le ko i mu moolu ti miŋ ye a loŋ i be boyi la. I ye a loŋ Madi ɲoolu siifaa le ye a tinna UDP failta. Okay. Madi be siiriŋ Serekunda West, miŋ ye a loŋ ko ŋa a busa, ŋa a buutee, ŋa a buutee, ŋa a buutee. Ite maŋ i miira wo la, i ka a fo ko niŋ Sekou Mara loota Latrikunda Sabiji a be win na le, a be lose la le. Ite maŋ a loŋ Latrikunda Sabiji la politikoo faŋo be ɲaameŋ. I ye a loŋ, you know, in politics, we have to be very, very realistic to each other. You have to be very, very honest. Kana diyaamu for the sake of m be diyaamu kaŋ, n na moolu diyaamu, nte le ye ɲiŋ fo, nafaa te a la. I ɲanta meŋ ke la, i ye taa i ye dookuwo ke. Latrikunda Sabiji, niŋ i ye nte londi. Niŋ i ye n londi, nte, m be win na, m be i buutee la, ŋa i buutee, ŋa i buutee, fo ŋa a loŋ ko ŋa i buutee de. Madi be diyaamu kenseŋo la, Madi ka. So, but the past election o miŋ ye a loŋ ko wo le tambita, difference meŋ dunta ite niŋ i la moo ɲoolu teema, i niŋ meŋ contesta. And this time around, margin ɲiŋ ite fee a be ke la ɲaadii? A be ke la wara la le, because n na dookuwo m be meŋ ke kaŋ, m be a lafaa la le Ala ye luŋ wo luŋ daa. M be n na dookuwo ke la intensify la le. N na political strategy meŋ m be use kaŋ, m be a ke la dada kele la, a ye dada, a ye beŋ. Nte te sii la jaŋ ka tu wuuri kenseŋo la, nte be taa on the grassroots, ŋa a loŋ muŋ ne mu problemoo ti. Ŋa issue soto mintoo le, let me go there, ŋa a je how best le m be a address la ɲaameŋ. Nte be n na politikoo ke kaŋ teŋ ne. Bari i ka loo i ka a fo ko, ɲinnu ite win na Basse, ite win na Latrikunda, ite win na Bundu, ite win na Butene, ite meŋ ye a faŋo dadaa noo, ite ko moo ye a dadaa la. This is the problem UDP ye meŋ ke, and they have continued. And then, mind me, nte le ye ɲiŋ fo i ye jaŋ, and then mark my words. Parliamentary election o, itolu be shock meŋ soto la, i te a soto la hani presidential. Are you suggesting they are going to lose to all the seats? I be meŋ soto la jee, i be shock meŋ soto la, wo le be tara la ɲiŋ presidential. Niŋ i ko shock, let's just be, yeah, let it be clear. Niŋ i ko shock, are you, i be boyoo meŋ ke la. I ye a loŋ ɲiŋ doo yaakaata le i ye six constituency le win. Kodi? If I'm right. Okay. Huh? You are wrong. Okay. Ŋa a tara ko Oppong Nyomy ate le ye a win. That was wrong. Presidential. In fact, Jara. Yeah? Oppong Nyomy. Meŋ fo kaŋ jaŋ. Oppong Nyomy. No, of course, Oppong Nyomy, they won. Wo le ye a tinna n ko Madi is not with the reality. Madi, no, but perhaps that might be an oversight. But sorry, honorable. No, that might be an oversight. But yes, come in. I ye a loŋ m be meŋ fo kaŋ jaŋ. Sehu Umaru ɲoolu doolu mu kumu duŋ kutoolu le ti. Ate ko politikoo, ate ye a loŋ baake le, a ye strategy ke. Bari Seeku Umaru ɲanta a loŋ na ko, a ye parliamentary election kiliŋ ne contest, meŋ ye a loŋ ko m bee ŋa campaign. Ŋa a mara ŋa tiloo le taama le, niŋ i ye a je n gaɲeeta. So wo nte waaneyaa ti. Kiliŋ maŋ ke waaneyaa ti foloo. M be duŋ kaŋ meŋ kono, a maŋ ke presidential election ti. A ye a fo jaŋ ne, a ko, i ye nte buutee Serekunda West. West le. A la wo kumoo niŋ tooɲaa janfata ɲoo la. Kaatu nte as, I mean, the parliamentary candidate maŋ contest 2021. Presidential candidate le contesta. Aduŋ fo i ye presidential candidate aniŋ parliamentary election, fo i ye a ke into context aniŋ local government elections. Ɲinnu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko i bee buka tara konti kiliŋo kono. Parliamentary candidate wo is more close to the constituents than the presidential candidate in some constituencies. Because ŋa a loŋ ko president wo president, a bota constituency le kono. Bari a maŋ bo 53 constituency bee kono. Niŋ ite bota i la constituency meŋ kono as a presidential candidate, fine. Niŋ i ye buuteroo ke jee, fine. Bari niŋ i taata constituency doo to, i ye buuteroo ke jee, woto i ye i la presidential contemporary le buutee jee. Ŋa a je le jaŋ kabiriŋ PPP regime fo ka naa bula saayiŋ na. N ka a je le dipiteolu ka win dulaa to daameŋ ye a loŋ ko president maŋ win jee. So niŋ i ye a tara itelu le wo taa as yardstick, woto ŋa a mara a be siiboo meŋ fo kaŋ, itelu le be siiboo kaŋ. So, ate la chance of winning, sorry, chance of retaining more seats, ali la current one meŋ ye a loŋ ko ali bolu ka feŋ soto meŋ be siyaa la wo ti, wo be ɲaadii le? It's there. Because a ye a fo ɲaameŋ, ɲiŋ moo kiliŋ kiliŋ, 53 constituencies loŋ, ntelu ŋa 31 le soto nuŋ. 31 constituencies. Meŋ ye a ke niŋ ŋa a soto ŋa a loŋ ne. So, hani saayiŋ constituency election o be ke la wo ɲaa le. Moo be tara i la constituency le, niŋ i la team, i la dookuwo ke. Because Serekunda West, nobody can tell you Serekunda West than myself. Nobody. Fo niŋ a tara meŋ fanaŋ be Serekunda West. Bari a ka munta, so therefore, niŋ ŋa i murundi nuŋ kooma domandiŋ ke, i be a tara la ko President Barrow a ka credit taa nuŋ wo la ka a fo niŋ moo ye i la suutoo fanoo ke, i ye a je ate le janfata i ti, i si a loŋ ko ite be looriŋ feŋ ne kaŋ. Jamaa bi jee i ye a firiŋ ko a ka meŋ yitandi niŋ i ye a je UDP ye 31 seats soto because he campaigned for them in 2017. Yeah, I mean, President Barrow maŋ campaign ke nte ye in 2017. Okay. Wo kumoo maŋ ke too. In fact, m maŋ President Barrow faŋo daa si wo fo moo ye kaari wo ke le. A maŋ wo fo. Niŋ meŋ ye a fo fanaŋ, i be kuma le duŋ kaŋ a daa kono, a maŋ meŋ fo. A maŋ campaign ke nte ye. Aduŋ nte maŋ a je a ye campaign ke moo meŋ ye. Moo si meŋ assimilation meŋ naati jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, at the time, Adama Barrow bota UDP le kono. Taata convention o to ŋa a support, a gaɲeeta. Moo si wo dammaŋ ne assimilate noo to UDP la candidates ɲoolu. Okay. Bari wo le ye a ke niŋ m maŋ sampuloo taa wo la. I went beyond that. N ko taa all election meŋ tambita before, I mean, Adama Barrow. Ka a fo president gaɲeeta constituency kaari to. Therefore, a ɲanta a be gaɲe la jee le, niŋ a ye moo londi jee. It's a different ball game. Okay, yes, honorable, it's a different ball. Janniŋ m bi naa Yaya kaŋ, it's a different ball game. Then niŋ a tara nuŋ ko it's a different ball game. Ibrahima Jala. Yeah? I ye a loŋ n na keebaa Madi. Bii m maŋ a loŋ fo a kontonta sifa le. No, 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 no. Fo a kontonta ɲankatoo le ma, nte maŋ a loŋ. Because niŋ m be election result meŋ fo kaŋ presidential m be wo le fo la, niŋ n ko i boyita jee le, wo le mu ko you as a sitting member of a parliament. I be i la party o represent kaŋ jee. I la party o boyita jee, meaning i boyita jee le. Niŋ NPP boyita Latrikunda Sabiji nuŋ, a mean nte boyita Latrikunda Sabiji le. Okay? A ye Opanyomi meŋ fo, ŋa a fo a ye ko Opanyomi la kartee kesoo taata ɲaameŋ. NPP ntolu we score 8,000. Huh? No, no, but kori i la moo Umar Dabo wo le maŋ ɲiŋ No, i la moo Umar Dabo maŋ a kiɲee. We score 8,917 votes. A UDP be 3,800 and something votes. Look at the margin. Yeah. So, Opanyomi ali maŋ wo to win, ŋa i daaniyaa moyi. Ali maŋ Latrikunda Sabiji win ɲaameŋ, ali maŋ wo to ɲaameŋ. Bari n ka meŋ fo Madi ye doroŋ, n na keebaa ye doroŋ, wo le mu ko, election o keta ɲaameŋ. Niŋ nte be Latrikunda Sabiji le represent kaŋ under NPP, nte la dookuu foloo be ke la meŋ ti, wo le mu ko ŋa a je ko n na party o ye n na constituency ɲiŋ a ye a win. You understand? Saayiŋ niŋ n siita radio to, wo n siita daa wo daa, m be n sisoo lipaŋ noo la ŋa a fo ko NPP winta Latrikunda Sabiji le. Wo le ye a tinna bii, nte be party baa ke kaŋ n na moolu ye ka a fo i ye ko ali jaaraama, ali abaraka. But do you think, niŋ a tara nuŋ ko, fo i ye a miira nuŋ ko NPP be gaɲe la nuŋ ate ɲiŋ dulaa ɲiŋ to without alliance with APRC? Ibrahima Jara, we not talk about alliance now. No, I'm asking you. No, let me tell you something. Ntolu NPP as a party, niŋ alliance le taata politikoo la, niŋ wo le ye karteo fayi. You understand? It's NPP led alliance. Niŋ wo le ye a fayi. M maŋ party stop from forming alliance with anybody. Ŋa miira n na moolu naata la n kaŋ, i ye jikoo le soto Adama Barrow, i ye a loŋ ko Adama Barrow can deliver. Wo le ye a tinna i naata la n kaŋ. So alliance o meŋ bee taata n kaŋ, they are part and parcel of us. Niŋ i be NPP fo la, i te wolu bula noo la kooma, i be n fo la le together. N ka moo doolu lamoyi, ate faŋo be wolu kono a ko, niŋ i ye NPP jiibee, n party jee le laata ɲoo kaŋ. Sonta a ka nte bala faa le. I ka a fo party jee laa, i be laa la ɲoo kaŋ, i be mun ne la? Fo ite maŋ a loŋ ko niŋ i be laa la ɲoo kaŋ, and then they going to compete with you. Wo party be laa la ɲoo kaŋ, ite niŋ wolu be too la. Fo ite maŋ wo loŋ. Okay. It's not the, fo i ye a je mintoo Gambia luwaa ko, ko niŋ ali laata ɲoo kaŋ, wo ɲaa moo ne ye box loo le faŋo, i ye wo je mintoo le? Box kiliŋ ne, wala Adama Barrow box a be ke la wo le ti. Nduŋ niŋ n laata ɲoo kaŋ fanaŋ, n taata National Assembly election Latrikunda sub, box kiliŋ ne, ŋa meŋ tambi, wo le box be loo la. Hey, it's better Madi ye wuli, a ye bo siiboo la. Wo a ye bo siinoo la, a ye wuli. Okay. Please, let's go to Yaya. Janniŋ m bi taa. Yes, Honorable. Hello, Honorable Seku Maro ɲanta meŋ loŋ na wo le ɲiŋ ti ko, politikoo kono, i te jambaariyaa soto noo la ka a fo président le win-ta i yaa. Fo duŋ ite be jikiriŋ na ko saayiŋ niŋ élection be, président be naa campagne ke la i ye jee. It's a different ball game. Seku Maro, niŋ i ye i la boxoo londi Latrikunda Sabiji, a maŋ taa ke la Adama Barrow la boxoo ti, a be ke la Seku Maro la boxoo. I la taa la be tara la a bala. So, okay, the time will tell. Yes, time. Let's please come to you. Let's come to Yaya. Let's come to Yaya. Yes, Yaya. Mennu ye a loŋ ko wolu la asylum, i ka a turn down, wala ntuma i ka a boyindi, i buka kayitoo soto in Germany. Wolu la baluuɲaa a ka ke ɲaadii le? I la baluuɲaa ka koleyaa, ka koleyaa like, asylum mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, niŋ i naata tubaabuduu bankoolu kaŋ, a maŋ ke Germany dammaa ti. I ka i dantee daliiloolu la, daliiloo miŋ ye i sii jee. Wo le mu ɲiŋ ti ko daanaka niŋ fooriɲaa doo fanaŋ be a la. Muŋ daliili le ye a tinna ite sabati noo la banko, waraŋ i bota i la banko kaŋ? What are some of the risks? What are some of the problems? You know, minnu ye a loŋ ko niŋ i ye i murundi, wo i seyita, i be minnu face la. So, niŋ i ye wolu dantee, niŋ i maŋ a taa, i ye a turn down. First of all, muŋ ne ka ke? There are two things. Niŋ i la asylum o taa, i ka means integration is open for you. I sabati ɲaawo dinkiraa to, i la development o, i la daily development o, you know, i ka wolu le bundaa yele. Bari niŋ i ye a turn down, means usually, Gambia la case be ɲaamiŋ, Germany, we are like a so-called safe country of origin. Niŋ n ko so-called safe country of origin, because officially, according to EU, Gambia maŋ ke safe country of origin, I mean, under these asylum laws, officially. But then, kabiriŋ Barrow government naata in 2016, EU was part and parcel of this 2016 change. So, i ka Gambia je le, you know, as a safe country of origin. So, niŋ moolu ye asylum o dundi Germany, you know, Gambian wolu jamaa, most of the case, i ka a turn down, i ka miŋ fo i ko, niŋ i ye i la situation explain fo i pareeta, i taata interview la, they listen to you, they give you all the, it's democracy, they leave you to come, you listen, you explain your story, i ye i la story bee saata, i ye i lamoyi la. So, niŋ i ye i lamoyi la, usually story lu ɲiŋ, niŋ i ye i juubee, niŋ i ye a tenteŋ, i ye a juubee, i ka a fo, okay, i la story jamaalu be jee, i ka a je le ko i si wolu claim noo i la bankoo faŋ kaŋ ne, because there is democracy. Niŋ police case le, i si taa noo police le, niŋ court case le, i si taa noo court i la bankoo kaŋ. So, niŋ i ye a turn down, puru i ye taa karammoo to a si koleyaa, puru i ye dookuu kendoo soto a si koleyaa. Niŋ the more i ye a turn down doroŋ, i ka kayiti doolu dii i la jee, i ka a fo doolu duŋ, wo lem toleration, you know, puru i ka, a kotoo bee taata naŋ, wo lem ko, sii i ye m batu fo janniŋ n ka i seyindi luŋo miŋ na. Okay. So, moo miŋ be siiriŋ puru ka seyindiroo batu, i ye a loŋ wo baluuɲaa be koleyaa la a buloo bankoo kaŋ. So, lawyer la karoo la, moo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko i ko i ka problemoo soto wo karoo ɲiŋ na. Bayiri i ko Gambia diŋ kiliŋo doolu bi jee ka deŋ lawyer la, meŋ bi taa fo lawyer 10, niŋ a maŋ ke exaggeration ti, wala meŋ siyaata wari, wolu ka deŋ lawyer la. So process ɲiŋ i ka a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka mee baake le. Fo janniŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a ka munta i be kuwolu tobeŋ na, lawyer be loo la i ye puru ka i kele. Fo wo fanaŋ be another factor kono, meŋ ka deportation o ɲiŋ a ka i tereŋ? Lawyeelu daanaka daal nte se miŋ fo noo, wo le mu, Germany lawyeelu, wolu ka moolu, i ka Gambianoolu maakoyi baake le. Lawyeelu, in fact, wolu, niŋ i ye a je, n ka ɲiŋ 4000 plus Gambianoolu miŋ fo, niŋ i ye a je hani bii i maŋ seyi naŋ, jamaa jamaa a ka ke ntolu le ti aniŋ lawyeelu la dookuwolu. Niŋ n ko a ka ke ntolu le ti aniŋ lawyeelu la dookuwolu, niŋ Gambianoolu ye i la asylum o turn down, n ka muŋ ne ke is, because jamaalu be jee is, i maŋ connect. I maŋ connect with the system, i maŋ connect with the lawyers. So niŋ i ye n call, i ye ntolu call, ntolu Gambianoolu miŋ ka loo i la kuwolu la jee, o n be represent kaŋ jee. N ka miŋ ke wo le mu ka a juubee lawyer jamaa le be i maakoyi noo la. So tooɲaa lem. I ka lawyer kiliŋo je, niŋ n taata ŋa n na listoo to faŋo juubee. I ka lawyer kiliŋo je miŋ ye a loŋ ko a be more than 50 Gambians le be a bulu, a ka minnu take care. Anduŋ ɲiŋ lawyeelu maŋ ke ko i be looriŋ Gambia dammaa le. I be looriŋ moo bee le, moo wo moo niŋ a sulaa lem baŋ, Gambian aniŋ Germanoolu faŋo, you know, and other European feŋ citizenolu. So basically, yes, lawyeelu, Kaatu nte la jeeroo to as a migration helper or as a migration activist, lawyeelu wolu ka moolu maakoyi le. Wolu le fanaŋ ka a tinna noo faŋ ko jamaalu ka tara jee fo sanji jamaa, you know, kayitoo te i bulu, i be deportation threat kono, you know, bari i be siiriŋ jee. So a maŋ ke lawyer ti. It is about banku niŋ banku teemoo, you know, niŋ relationship. Okay. Janniŋ m be taa, m be muru la ɲiŋ kaŋ politique wala. Yes, away from that, ŋa a loŋ ko National Assembly, i la committee on, miŋ ye a loŋ ko wo le be foreign affairs kuwolu to, i taata nuŋ Germany le, anduŋ faŋ i siita jee. Later part, one of the National Assembly member, a diyaamuta nuŋ King FM ye la koomanto ka a fo i ye, a ko depitewolu kabiriŋ i taata jee, i ye a fo i ye le nuŋ kuwolu ɲanta ka taa noo ɲaameŋ, bari i ye a fo President Barrow faŋo ye, a ko i ye bari ŋa a moyi le, bari ŋa ɲaa le kaasi miŋ ye a loŋ ko a naata naa coocoo warandi nuŋ. Exactly. Baake social media ɲiŋ jamaani labaŋ bundaalu ɲiŋ to. Wolu la trip to Germany, a ye muŋ ne faliŋ jee, aniŋ niŋ a tara nuŋ ko President Barrow taata nuŋ Germany at that point in time, muŋ ne be ke la nuŋ impact? Jara, baraka baake i ye ɲiŋ topic wo murundi naŋ koteke, because ɲiŋ keta la King FM jaŋ ne. Yeah. Wo ye a tara m be Germany, n tuloo be a la, a la live interview ɲiŋ, ŋa a lamoyi le. Bituŋ President Barrow ye miŋ fo, aniŋ député ɲiŋ, honorable member miŋ siita jaŋ, a ye miŋ fo, probably wo keta wolu le teema. Bari ŋa miŋ loŋ, miŋ koyita n ma, wo journey ɲiŋ bee, i la yeboo jaŋ, i la naa Gambie, i la naa Germany, i ye officialolu miŋ meet, i ye i meet ɲaadii le, i ye kaccaalu miŋ ke jee, wo doo feŋ ti jee miŋ foota n kooma. I ye a fahaamu le. In fact, the migration expert, miŋ ye a loŋ ko wo le naata jaŋ, called Gerhard Knaus. Ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko n niŋ a sutiyaata ɲoo la baake le. Niŋ Gambia diŋ be tubaabuduu, aniŋ miŋ ka dookuwo ke, waraŋ aniŋ miŋ sutiyaata ɲoo la, number one will be me. So, n niŋ a close-ta ɲoo la baake le. So, Gerhard Knaus la, a la first naa jaŋ, aniŋ a la second naa jaŋ, a la second naa le mu i ye a invite to the national parliament under this team, i ka miŋ fo under the leadership of Honorable Sidia Jatta. You know, so kabiriŋ a niŋ i benta, i ye a kacandi, you know, a niŋ i ye kuu jamaalu share. He has a plan. A ye planoo le soto. A call win-win situation for Gambia niŋ Germany. So a la wo plan ɲiŋ, a naata, a niŋ wo le naata Gambia, you know, aniŋ at the time, aniŋ minnu ka dookuwo ke was the national NYC, National Youth Council, you know, aniŋ wolu le ka dookuwo ke at the time. So, wolu le ka a maakoyi to put him in contact with the Gambia authorities. You understand? I learned from him ko a taata fo even State House. A maŋ, of course, a maŋ President Barrow meet, but a ye the Vice President meet. So almost all the authorities responsible or high officials ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye i meet le, a ye a la planoo explain, anduŋ according to him, and a ye a fo le in social media, according to him, a la plan, Gambia government ye a yitandi a la ko at State House, i ye a yitandi a la ko this was a very good plan and we will make sure ko n niŋ i ye dookuwo ke. At Foreign Affairs too, i ye a yitandi a la ko this is a very good plan, m be a make sure n niŋ i ye dookuwo ke. He went to the parliament, Sidia la teamoo, they were very grateful ko a naata naa ɲiŋ bankoo kaŋ and with such a plan. So wo le ye a tinna, wo le ye a motivate. Okay, I promise ko when I went back, niŋ n muruta doroŋ, m be miŋ ke la, m be a make sure la le ko, n niŋ German mansakundaa ye kacaa, politicianolu ye kacaa, ŋa a je ko m be ali invite noo la ɲaamiŋ. A muruta naŋ German doroŋ, kabiriŋ n niŋ a la first diyaamoo, a ye miŋ yitandi n na ko, already ŋa date soto le, you know, ŋa n niŋ Berlin parliament, senior parliamentarians in Berlin, and senior politicians in Berlin, n niŋ i diyaamuta le, and we agreed ka Gambia la National Parliament, this committee, ka i bee invite naŋ. So wo le naa kara Honorable Sidia Jatta niŋ a la teamoo moolu la naati jee. Anduŋ kabiriŋ i naata jee, they met us too. They met the Gambians. They went to different ministries. Anduŋ Honorable Sidia Jatta niŋ a la teamoo moolu ye i danteŋ le n niŋ i ye miŋ kacaa. I niŋ i ye miŋ kacaa basically is according to Honorable Sidia Jatta, m be a too fo kaŋ jaŋ. I niŋ i ye miŋ kacaa jee, wo le mu ka basically, i be Gambia diŋolu maakoyi noo la ɲaadii le, pour ɲiŋ deportation o a ye talaa. Moolu ye a loŋ ne ko duniyaa bee sonta, moolu bee sonta ko deportation o i buka, i te a stop noo la. Moo semboo te moo la i se deportation o londi noo, a sembee te banku la. Bari i se a reduce noo ɲaadii le, i se a remedy noo ɲaadii le. You understand? I se opportunities olu create noo Gambia diŋolu ɲaadii, minnu be Germany already. Anduŋ i se ɲiŋ irregular migration o ɲiŋ, how both countries can cooperate ka reduce. Okay. That was their purpose. So, i ye wo bee ke, i ye agreement o ke, Sidia and the team told us ko niŋ i naata, they will report to the presidency. Sidia, in fact, said that ko niŋ, Honorable Sidia, ko niŋ itolu naata naŋ de, ate faŋo le be a make sure la ko to meet the president, ka make sure ka ɲiŋ deliver. Itolu ye recommendation olu miŋ ke. Okay? So, of course, n naata a moyi ko i taata le through alitolu la platform o, i taata le president o meet and we all heard what the president, but this is a, in fact, fo president o fo, president o maŋ fo, wo maŋ kummaayaa koteŋ. Miŋ kummaayaata is, as a government, I think nte maŋ a loŋ fo Gambia i foota londoo la bari wara fahaamoo, data or statistics of Gambia diŋolu miŋ ye a loŋ ko i be bantala bankoolu kaŋ. As I am speaking with you, Gambia diŋo miŋ be Germany bankoo kaŋ, there are more than 20,000 asylum seekers. Italy, statistically, n faŋo le ɲiŋ find out, because of n na dookuwo jee. More than 50,000 Gambians le registerta officially asylum seekers last 10 years. Gambia diŋo. Niŋ i taata Spain, we have more than 28,000 Gambians minnu ye a loŋ ko asylum o claim jee. Niŋ i taata Holland, the same thing. So I am telling you, within Central Europe damma, more than 200,000 Gambian wolu be jee le, statistically. Okay? Bari Gambia la statistics faŋo, niŋ i ye a juubee, they don't talk about these things because they don't have records of them. But i be muŋ ne ke kaŋ to change this? A plan like that, an expert like that, wo ye naa ɲiŋ bankoo kaŋ, a ye naa naŋ jaŋ, a niŋ ali ye kuwolu kacaa, a ye muru tubaabudu, a ye ali la parliament, the whole team invite, i naata naŋ jee, i ye arrangement olu ke, wo kuwo i taa a ye faa wo ɲaama, a ye dee wo ɲaama. Ŋa a miira wo mu, definitely, I don't even know what to say. All right, a ka munta ŋa muru naŋ Honorable Sekou Marong kaŋ aniŋ Honorable Madi Ceesay. Yes, Honorable, a ka munta i ko 1 hour, i be wo dammaa le kaŋ. Please, time wo lafaa domandiŋ ke doroŋ janniŋ i bi taa, please. Yes, ka tenteŋ kacaa ɲiŋ na to. A ka munta ɲiŋ karoo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, wo le keta 5 years ti kabiriŋ President Adama Barrow ye maraloo ke bankoo ɲiŋ kaŋ. A la maraloo sanji luuloo ɲiŋ kono, what were some of his achievements, yiriwaalu miŋ ye a loŋ ko a ye wolu le ke bankoo ɲiŋ kaŋ, miŋ sanji luuloo miŋ ye a loŋ ko wo le tambita, despite the huge challenge, ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ sanji luuloo ɲiŋ a maŋ a kata? Ko ntolu ye na, mennu ka a fo a maŋ a kata, wolu mu a folaa le ma. Ntolu la sanji luuloo ŋa meŋ ke, ŋa wo le waafi moolu ma, ŋa wo le fo moolu ye, wo le ye karte fayi Adama Barrow ye. So bii ka sii jaŋ ka a fo sanji luuloo a ye ɲiŋ ne, ɲiŋ ne ke, saayiŋ ŋa miira Adama Barrow la next 5 years meŋ ke naa, n lafita a ye muŋ ne ke. Ɲiŋ sanji luuloo tambita le, Adama Barrow ye a kata le, wo le ye a tinna Gambianolu ye a to, ye 53% of Gambian bee ye karte fayi a ye. So saayiŋ meŋ kummaayaata bii wo lemu ko, sanji luuloo tambita le, sanji luulu doo ka naa, Adama Barrow ye a miira a ɲanta muŋ ne ke la. But of course, it is not bad to go back because niŋ i ye a juubee, sorry, niŋ i ye a juubee, you can assess your leader. Sanji luuloolu miŋ ye a loŋ ko wolu le tambita, a ye muŋ ne ke. Ŋa assess wo la le, ŋa wo ready programme ke le ka diyaamu Gambianolu ye, wo le ye a tinna i ye karte fayi a ye. No, but, you know, m be waatoo le kono, Honorable. You cannot direct me, m be ɲiniŋ. Just answer my question. Bari n fanaŋ ka i maakoyi le. Wo le be jee naa fruitful la, wo le be jee naa nafaa la, wo be jee naa nafaa la. Well, you haven't heard from the audience. No. Can you answer my question? No, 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 no. N ka wo le fo i ye, n ka meŋ fo i ye. Wo le be Gambianolu nafaa la, wo le be. Well, if you don't, Honorable Madi Ceesay. Yeah, yes. Baraka baake. I ye a loŋ, niŋ i maŋ feŋ ke, i te feŋ fo noo la. Niŋ i maŋ feŋ ke, i te feŋ fo noo la. Because nte maŋ a je, n maŋ any harm je. Honorable Marong ye a start, a fo ko, nte la party leader, meŋ keta bankoo president ti, sanji luulu tambita a ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne. Nothing, there's no harm in that. But since a maŋ a fo, a ka taa a fo la, a te jee le. Bari n si a deemaa noo domandiŋ. Kaatuŋ Adama Barrow maŋ ke n na waayee ti ɲaa wo ɲaa, anduŋ a te wo loŋ ne. Nte ka credit meŋ dii Adama Barrow la, nte wo dammaa ne dii noo a la. Bii projecto meŋ ye a tinna a banta, a dookuta, a kumaasita a la mansayaa kono, a banta a la mansayaa koto, wo mu Basse siloo niŋ i la bridgeolu le ti. Wo koolaa feŋ te jee, Adama Barrow si a buloo coodi meŋ na. Hani saayiŋ saayiŋ, this gentleman bota meŋ fo la, ite la banku diŋolu moo meŋ si taa fo moo 200,000, wo be bankoo ye banta la. Wolu be baluuɲaa koloŋ kono jee, i be jaahaloo kono jee. Anduŋ wolu futa, doolu futa naŋ ka bo jaŋ ka taa tubaabudu. A koleyaa baaketa le. I family naafuloolu waafi, doolu ye kuu jamaa le waafi i taata. Doolu ye life no risk, niŋ wolu futata saayiŋ, wolu tarata koleyaa kuwo kono. Pour ite la mansakundaa ye siŋ loo wo to ka wo doolu soonandi, hani niŋ i maŋ a bee ke, i te a bee ke noo la. Bari i ye wo tutu laa la wo ɲaa. A ka committee meŋ fo n na committee, although nte maŋ tara delegate kono meŋ taata, but it's a committee. And kabiriŋ i naata exactly a fo ɲaamiŋ, they reported back to us. Bari doo si diyaa kutoo ɲaa wo ɲaa, niŋ i te wo taa la, a te a ke noo la. Parliamentarianolu meŋ taata i si meŋ ke noo, i taata i ye a investigate, problemoo naata i ye a laa taabuloo kaŋ, i ye a samba executive. And i maŋ a samba any other person, but i ye a samba the chief executive or president of the country. So niŋ wo ye a ɲaa kaasu wo la, i bi naa i buloo coodi muŋ ne la ko wo ye a fo wo ye ɲiŋ feŋ kaari niŋ feŋ kaari ke sanji luulu tambilaa kono? N bi naa meŋ ke la, wo mu laahidoolu le ti. Fo a be timma la, fo a te timma la, n te wo loŋ na. Bari janniŋ i be laahidoo timmandi la, kuu ke a fo, ŋa ɲiŋ ke, ŋa ɲiŋ ke, ŋa a laahidi, n be ɲiŋ doo ke la, n be ɲiŋ doo ke la. Moo si a fo, a ye wo doo ke, a be ɲiŋ doo ke noo la. Woto feŋ te keeriŋ meŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ si a buloo coodi noo meŋ na, tanje wuli ka a fo ŋa ɲiŋ ne ke, ɲiŋ sanji luulu tambilaa kono. Well, yeah, yes, going forward, yes, on koteke Honorable Madi Ceesay. President Adama Barrow la ɲiŋ coming 5 years. Muŋ ne be finti la, wala ite fee muŋ ne mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ Gambiyanoolu be wo le je? Bataa koolaa, tooroo koolaa, baluuɲaa koleyaa koolaa, moo te feŋ je la. Ŋa a je le, karta fayoo maŋ hani kari kiliŋ sii foloo. Gambiya diŋolu, average Gambiya diŋo la baluuɲaa be alhaali jumaa le to saayiŋ? N be kartoo fayi la luŋ meŋ na niŋ bii teema, maani bootoo i se a saŋ noo 1500. Bari saayiŋ 1800. Niŋ bootoolu bi jee, bootoolu bi jee, Saddam ɲoo 2000 dalasis. In fact, recently, ŋa fanaŋ naata saayiŋ de. Bari 3, 4 days back, a maŋ soto. Miniŋ mininta, miniŋ mininta, a maŋ soto noo. I ye a je. So, koleyaa koolaa nte ɲaa tiliŋ na kuu la. Because, i ye a loŋ, moo niŋ a maŋ a noo, a maŋ a noo doroŋ. Kabiriŋ kartoo fayita a banta, i ye a ɲininkaa le, i ko a ye ko ɲiŋ feŋolu meŋ daa ka sele santo, ite la mansakundaa le be muŋ ne ke la jee? Adama Barrow maŋ feŋ soto a si meŋ fo Gambiya diŋo, fo a ko ɲiŋ mu duniyaa bee kuwo le ti. Yes, ŋa a loŋ ko duniyaa bee kuwo le mu. Bari moolu ye mansayaa cika, ŋa naafuloo cika, ŋa a karafa itelu ma for the next 5 years. Nene ŋa a dii le for the past 5 years. Niŋ i ye a je mansakundaa i ka a tambindi, moo dantaŋ noo meŋ ye a loŋ ko i ka a dii moo dantaŋ ne la pour a ye naafuloo manage moolu ye feeroolu niŋ londoolu la. So niŋ i ye i ɲininkaa, i ko i ko koleyaa be moolu kaŋ ne, saayiŋ ite muŋ ne ke noo, i maŋ feŋ soto, i ko a be duniyaa, for example, a be Senegal wo ɲaa, so a be tara jaŋ wo ɲaa le. Nte la miiroo to, niŋ a ko, ɲiŋ de duniyaa bee kuwo le mu, inflation. Bari nte la mansakundaa, n be step kaŋ, step kaŋ, step kaŋ, ka a je ko a ye sooneeyaa, n na moolu la baluuɲaa sooneeyaa. Niŋ a ye wo laa moolu ye taabuloo kaŋ, moo si a loŋ ko ɲiŋ be ke la moo le ti meŋ ye a loŋ ko a si feŋ ke noo le. Bari wo koleyaa kuwolu meŋ be ɲaa la saayiŋ, Adama ko a maŋ feere wo feere soto wo to, a ko duniyaa kuwo bee le, a ko duniyaa bee wo ɲaa, feŋo daa be, duniyaa daa wo daa feŋo ka taa santo le. So a be ko ate la mansakundaa maŋ feere soto wo la. Bari n si a deemaa noo le, moolu la baluuɲaa si sooneeyaa noo le, ɲiŋ maanoo daa si jii noo le, tuloo daa si jii, fariɲoo daa si jii, saayiŋ mbuuroo si sooneeyaa noo moolu bulu. Ɲiŋ ne mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko luŋ wo luŋ banku diŋ ka suu la ɲiŋ ne la. I si jii noo le, ŋa a loŋ ko ɲiŋ bankoo tax base le mu. Feŋ feŋ ka ke tax le ti. Bari mansakundaa si a buloolu doolu faliŋ noo meŋ ye a loŋ ko a si savings soto noo jee le. For example, taamoolu meŋ ka ke mansakundaa officeolu meŋ ka taamoolu ke, wo taamoolu i si wolu scale down noo le. Delegates, members of feŋko teamolu, wolu fanaŋ si scale down noo le. Niŋ misaali to moo 10 ɲanta taa la meŋ na, moo luulu si a ke noo le, wo moo wooro, moo naanoo si ke noo savings ti le. Ŋa a je le, vehicle policy. A taata jaŋ a maŋ feŋ nafaa. Anduŋ wo fanaŋ si moolu deemaa noo, because mansakundaa ka dépense meŋ ke mansakundaa la motoolu kaŋ, a siyaa baa keta le. Niŋ feeroolu sotota wo la meŋ ye a loŋ ko i ye wo talaa. For example, i ye vehicle pool system wo naati ministries ɲoolu to. I be a je la ko motoo ɲiŋ meŋ mansakundaa la motoolu, i be meŋ fuel la, i be meŋ maintenance, meŋ be saŋ na, a be kaaɲaŋ na. Anduŋ dookuwo be ke la effectively. Okay. Ɲiŋ bee dulaa daameŋ ko mansakundaa si wo ke noo, a ye savings ke noo. Niŋ savings sotota fo a banta, then domori kummaalu aniŋ feŋ kummaalu meŋ ka suulee la waati wo waati, subsidy ke noo wo to le. All right. Yes. Ko i te subsidy ke noo la, niŋ a tara i maŋ savings soto. Ɲiŋ be feeroo le meŋ ye a loŋ ko moo si a landi noo. Mansakundaa, banku samboo mu feeroolu le ti. All right. Yes, Honorable Maran, ɲiŋ sanji 5 naalaalu miŋ ye a loŋ ko, I know you'll be happy to answer this question, bari i meeta ka wo batu de. Sanji 5 naalaalu miŋ ye a loŋ ko wo le bi naa, sanji 5 President Barrow be meŋ ke la bankoo ɲiŋ kaŋ, banku diŋolu ɲanta ka muŋ ne expect a bulu? Well, Jara, a baraka baake, ŋa a miira wo mu ɲininkaari meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, bari ŋa naa, ŋa a daati niŋ Madi la foloo, Madi ka a fo ko ɲanta savings ke la, wala in terms of travelling be a cut down ɲaameŋ. Ŋa a miira sometimes Madi ka ɲina le ko muŋ ne mu ate la responsibility ti, muŋ ne mu ate la dookuwo ti. Because mansakundaa ite le ka budgetoo dii le, you, the budget is approved by you. For instance, let's say, Office of the President la travel board, jumaa le ka a approve? Député le ka a approve. Why would you give them 5 million when you think there is no necessary to give them 5 million? Why? No, come on. A be faara ate siifaa le la. Because i la ponko, i la claim. But you look, UDP claim. No, allow him to land, please. Yeah, but allow him, niŋ a pareeta, he will just get back. No. No, but allow him to just make his points, then you get back to him, please. Yes, come in. Saayiŋ i pareeta. Yes, come in, Honorable. No, but niŋ a pare, niŋ a bula i pare, niŋ a pareeta n si naa. No, yes, come in, please. Jara, muŋ ne ye a tinna n ŋa a fo? Niŋ i ye a jiibee, the opposition in the parliament, wo time wo, wo le siyaata. Niŋ i ye parliament jiibee. So, niŋ i ko ko, Seku Mara, atolu siifaa le ye a tinna a te ke la, wo nte jaaxle la. Ite bo la political party to and you have the majority in the parliament. Ite maŋ a ke noo, you cannot cut down, you cannot scale down the budget of the government. You know, maloo, saayiŋ nte ka maloo le, because ŋa a moyi some of their député faŋ, even in court case, meŋ ko, alkaaloo la joo is an inducement. Ite ɲinata ko, that alkaaloo la joo, ite député le ye a approve in parliament puru i ye joo. Saayiŋ, muŋ ne mu ite loŋ kaŋo ti, muŋ ne mu ite la députéyaa nafaa ti? I have never seen them coming across ka a fo kandidaa ɲiŋ ke, ali ŋa m baŋ, i ye loo i ye a fo kandidaa ɲiŋ ke, you could have the majority. You should have used that majority. A fo no, a te ke la. Wo le mu député yaa ti. I ye a loŋ, ka kumboo kenseŋo nafaa te meŋ na, wo nafaa te a la. You've been crying here for sanji 4, nafaa te i la kumboo la. Ite faŋo ka taa i ye bo yeloo dii moo la Spain, na ba Spain ka fo, ŋa kaari ka ɲiŋ wuli 150,000 ŋa wo dii a la ka domoroo saŋ, wala ka n duka ka wala tiniteŋ. A nafaa le. But do you think, collectively, it's not about collectively. Look, ate ka meŋ miira, ate ko, that's his way. And that's how they are, as a political party, that's how they are thinking. You understand? Then i be miira kaŋ ɲaameŋ, i ɲanta wo le samba la naŋ. Nte as a political party, ŋa meŋ believe wo le mu ko, Adama Barrow, i ye ɲininkaa meŋ na ko, a ɲanta muŋ ne ke la. Nte ye a meŋ keta wo le mu ko, Jara, Gambia, 53% of the Gambian kata ko Adama Barrow ye. Aduŋ wo ɲiŋ a kuliyaata baake le. Nte kaŋ, Adama Barrow kaŋ, aniŋ moo mennu be Adama Barrow support kaŋ, aduŋ wo kuliyaata le. Saayiŋ, m be muŋ niŋ muŋ ne ke noo la puru Adama Barrow ye deliver, a ɲanta deliver ɲaameŋ. One, in the field of education. N na education sector, n na hamoo meŋ ti wo le n na curriculum ŋa a review. Niŋ ŋa a review, ɲiŋ migration meŋ be keriŋ teŋ, m be a address noo la wo le ɲaama. Comme technical jobs or technical karaŋolu, ŋa i introduce from junior secondary school, for instance, from grade 7 fo grade 12. I be sanji 6 karaŋ na kapintayaa la karammoo to. I jiita waati wo waati, maybe i te a noo la laa la SNA ma, bari niŋ i taata workshop to doroŋ, few years dammaa, i be loo noo la i faŋo ye ne. You understand? Metal work, electrician, wo be kuwolu kono meŋ ye a loŋ ko ntolu, we are thinking along that way. Fondinkewolu fanaŋ, access to fund. I be kodoo soto noo la ɲaadii puru i ye i faŋo develop. Wo kummaayaata le. Wo le mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko ntolu be miira kaŋ a la ko ɲiŋ sanji 5 naalaa meŋ ka naa, m be a ke la le, nduŋ n si a ke noo le fanaŋ. Wo le mu ko, youth revolving fund. N kana a koleyaandi fondinkewolu ma i ye kodoo soto. Because i si a fo ko there is money, but access to that fund is a problem. Dindiŋolu ka bataa, janniŋ i be a soto la. Bari saayiŋ ntolu be muŋ ne ke noo la collectively as a country and as a government, ka a je ko that access to fund is available puru moolu ye a soto and on time. N na Senegal la bundaa la, ŋa feŋolu soto, a maŋ ke ko n ɲanta depend 100% on maanoo. Bari m be muŋ ne introduce noo la kotenke meŋ ye a loŋ ka a fo ko Gambianolu ko, anko, a maŋ daŋ maanoo la n si n baluu noo meŋ na. Why not ɲanboo le be jee le, sosoo le be jee le. M be mansakundaa press la ɲaameŋ, put them under pressure ka a je ko, i ye wolu provide. Wolu ye ke, si a je Gambia si move noo ɲaato. All right? In terms of the economy, a maŋ mee, Madi is there. Ŋa biloo pass in parliament. Capital trade and security. Wo meŋ ke la, it will give access to, a be funding access le dii la fondinkewolu la, puru i ye kodoo soto. I si i la business o invest noo. Aniŋ Gambianolu meŋ invest la comme Yaya, likes of Yaya meŋ be Germany, kodoo be i bulu jee. Before i be a invest la in Germany, you come and invest in your country. Niŋ i naata i ye a invest jaŋ, comme i ye a fo 10,000 euro, i ye a invest Gambia jaŋ, at least you'll be able to create two or three jobs. This is how m be miira kaŋ wo ɲaama, wo le ɲaama. But for the past 3 or 3 years, the National Development Plan from 28, sorry. Come on, Jara, wo le ye a tinna n ko, sorry, make it, wala, let me put this to you. No, can I ask you this question? From 20, muŋ ne ye a tinna you are running away from this. I am not. Are you not proud of the book? Nte, I am a proud Gambian. Nte campaign te Adama Barrow la past. But very good. So why are you running away? No, because i ye a loŋ meŋ keta, let's not cry over a spilt milk. Nafaa te a la. So you guys have not done anything? No, no, no. Ŋa kuu fo meŋ ye a loŋ ko, ntolu ɲanta campaign la meŋ na, n campaign te Adama Barrow ye ne ko a ye meŋ ke. Ali ye n laa sanji feŋ kura. N campaign te a la le, Gambianolu ye n laamoyi a la, i ye kartoo faa a la meŋ taata 53%. Saayiŋ m be muŋ ne ke noo la as that 53% o ɲiŋ, i ye jikoo meŋ soto puru ka kartoo faa a ye, m be a consolidate la ɲaameŋ as a country. Nte kiliŋ meŋ be mansakundaa, n te a ke noo la. Ate Madi Ceesay meŋ be opposition o. It's a collective responsibility puru ka Gambia move ɲaato. Bari i ye sii jee ka a fo ko mansakundaa maŋ ɲiŋ ke, ɲiŋ ne ka ke teŋ. Look, wo is not going to solve our problem. These are the type of politics Gambia be meŋ ko for the past 30 something years. And niŋ m maŋ a faliŋ, it's going to continue for the next 50 years. But if you give a responsibility to somebody, obviously he's the one who should execute it. As a ordinary Gambian, misiri banku diŋo meŋ maŋ portfolio held wala place maŋ tara i bulu, how do you expect them to go about those kind of issues apart from blaming the government? Wo le ye a tinna a kummaayaata. Ite meŋ mu député ti, i be dookuwo la député buŋo le to. Jara, look, let's just be honest to ourselves. I ko n ɲe ko, ali n kana ɲiŋ motoo dii Adama Barrow la, a ye a borondi. Niŋ ŋa a dii a la, a be tiɲaaroolu ke la. Bari ite député kiliŋo, ite ko Adama Barrow motoo fele, ŋa a dii a la, a ye a borondi. I kana sii ko n kana a dii a la, a ye a borondi, niŋ a ye a borondi, a be tiɲaaroo ke la. I be jumaa la blame la? Wo ka ke ɲaadii le? Député buŋo niŋ i taata parliament, look, budget is very important. Bankoo la fankoo be a la budget le bala. Wo le ka a tandi mansakundaa bi taa ɲaadii, aniŋ mansakundaa be meŋ achieve la. Ite député o, ite ɲanti baa le soto budget o kono. Ite le taa mu muroo ti, ite le taa mu mbuuroo ti, a diyaata i ye i ka a kuntu wo le to. Ka naa taa i ye a kuntu, at the end of the day, you keep complaining. For the past 4 years, i ka budget o dii moo la, niŋ a ye a approve, niŋ a be, i ye taa buloo radio to, i ye taa newspaper to, you go to the platform, a kaari ke teŋ ne, Adama Barrow ke teŋ ne, ke teŋ ne. It's not going to help us. This is the main reason muŋ ne ye a tinna Gambianolu. No, Gambians are very aware, you know. They know what they, a loŋ ne i ka meŋ ke de. Wo le ye a tinna Gambianolu ye ɲiŋ opposition olu ye reject massively. And if they continue to operate like that, the upcoming election, ite faŋo, you will be surprised. Yeah? Yeah, come on. Yes, Honorable Madi Ceesay, a ka munta Honorable Maron Bah suggest kaŋ ne ko depitewolu, atelu moo fuloo bee mu depitewolu le, ali ɲanta ka role meŋ play in the National Assembly, a maŋ tara ka a ke. I ye a loŋ, a balafaa warata baake, niŋ Seku Maron ka diyaamu, a ka diyaamu ɲaameŋ. Just a ye last point meŋ fo. Niŋ i ite ɲiŋ bankoo maŋ opposition soto nuŋ, tambi hani saayiŋ Yaya Jammeh le be tara la jaŋ. Opposition maŋ ke bankoo jawoo le ti. Opposition. Now, let's just, no, ŋa wo fo i ye. Ko Gambia opposition yaa, Madi Ceesay ɲoolu la opposition yaa. Let me just example, Madi la opposition yaa, Madi Ceesay la opposition yaa. A be a faliŋ na le, niŋ a maŋ a faliŋ, a te feŋ achieve noo la as a opposition. Okay. Let me put it that way. Yeah, all right. Yeah, nte ka meŋ fo, nte maŋ a fo ate ko opposition mu bankoo jawoo. Nte ko, niŋ a ye a tara opposition te bankoo kaŋ, tambi hani saayiŋ Yaya Jammeh mansakundaa le be tara la jaŋ. Niŋ a ye a tara opposition te bankoo kaŋ, tambi hani saayiŋ Sir Dawda Jawara mansakundaa be tara la jaŋ. N ko opposition maŋ ke bankoo jawoo ti. Bankoo diŋ kendoolu le mu i ti, i ka oversight function ne taamandi. Ko parliament ɲanta a taamandi la ɲaameŋ. Walakin opposition be taa bankoo. Bari a ka meŋ fo jaŋ, ko feŋ doolu bi jaŋ ne ŋa na domoroo diversify. Wo mu long term plan le ti. Bii, Gambianoolu be maanoo doroŋ ne saŋ noo la bitikoo kono. Woto mansakundaa meŋ be siiriŋ, wo maanoo daa ɲanta jii la ɲaameŋ, wo ɲanta ke la mansakundaa la suuloo le ti. Wo maanoo ɲanta sene la ɲaameŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, wo ɲanta ke la mansakundaa la sooloo le ti. Kaatu a faroolu be m bulu le, a jiyoolu be m bulu. Woto ɲiŋ feere fuloolu bee bi jee le, ka maanoo dookuwo yiriwaa ɲiŋ bankoo kaŋ, ka maanoo daa jini ɲiŋ bankoo kaŋ, wo bee be ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari ka n na domoroolu diversify ka taa ɲamboolu niŋ feŋ ke to, wo mu long term plan ne ti. Wolu te ke noo la saayiŋ saayiŋ. I te a fo la moo ye ko, i konoo siti fo janniŋ sanji 10 ŋa ɲiŋ ke. Woto feeroolu meŋ ɲanta laa la saayiŋ, ka bankudiŋolu la baluuɲaa sooneeyandi i buloo kono. Woto maanoo daa ɲanta jii la le. Then wo koolaa, n si naa juubee maanoo ɲanta dookuu la ɲaadii le jaŋ. Agriculture meeta ɲiŋ bankoo kaŋ baake le, aduŋ jiisewo meeta m bulu ɲiŋ bankoo kaŋ baake le. Bari hani saayiŋ Gambia maŋ a faŋ balundi noo maanoo la. Ɲiŋ bee mu feerentanyaa le ti. Fo n si moolu le soto mansakundaa mennu ye a loŋ ko, a be ke la bankoo, a be ke la londitiyolu ti meŋ ye a loŋ ko i si ɲiŋ londoolu taa i ye a taamandi noo, a ye practicalize. Moolu si feŋ soto noo jee. Bari ka a fo ko ka n na domoroo diversify, ka londoo fanaŋ, yes, ka technical londoo naati, wo mu kuu kende baa le ti. Bari wolu bee mu long term plan le ti. Saayiŋ, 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 sulata feŋ ne la. Kaatu saayiŋ, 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 ka taa marisewolu le to. Saayiŋ, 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 ka taa lopitaanoolu le to. Woto saayiŋ, saayiŋ ko n be wo address la, ŋa naa long term fanaŋ address. Niŋ i naata budget, a ye meŋ fo budget la karoo la. Ko i ye motoo dii kaari la, i kana complain. Parliament mu meŋ ti, moolu le bi jee meŋ ye a loŋ ko i taata fo moo 58. Anduŋ niŋ majority sonta meŋ na, wo le ka taama. Hani a tara ite niŋ i maŋ soŋ wo idea la, but you are part of it. Wo te moo bali la ka a fo ko haa, motoo la, m be daameŋ saŋ ka dépense meŋ ke motoo kaŋ a siyaata le. Moo ɲanta vehicle policy ɲiŋ juubee la, kaatu a be bankoo ɲiŋ na economy, a be saving dii la naŋ le. Fo moolu ka wo fo doroŋ toujours, so that mansakundaa niŋ a naata i la mind to, i si a taamandi noo. Bari budgetoo, moolu ka i la feeroo danke le ka budgetoo control. President's office, jamaa le slice ta jee. A kuntuta le. Hani a maŋ ke president's office ti, ministry doolu fanaŋ taalu kuntuta le. Ɲiŋ bee dipitoolu le ka i daa bula jee. But feŋo bee mu gradual ti, but wo te a tinna ka a fo ko hani saayiŋ, meŋ be keriŋ, wo te fo la. Niŋ n lafita savings ke la, fo ŋa taamoo talaa, fo ŋa number of delegates talaa. Wo mu savings le fo bankoo ti. Niŋ meŋ maŋ ko ite wo soto, wo ite maŋ paree niŋ bankoo dookuwo la. Bari, I think both of you, atelu moo fuloolu bee. Jara, ŋa a miira, no, m be a loŋ sama ne. Ŋa a miira n na keebaa, m be a maakoyi kaŋ ne. I ye opposition yaa je le. Opposition le ka a tinna ŋa democracy meŋ fo, it cannot happen in the absence of opposition. They are part and parcel of the country. All right? In fact, they are very, very important when it comes to our political setup in the country. But opposition siifaa meŋ be ko Madi, wolu maŋ ke opposition meŋ ye a loŋ ko i be difference samba noo la bankoo kaŋ. Okay. Let's call a spade a spade. Opposition, you suggest way, i ye a debate, let it based on the reality, let it based on facts. You understand? Bari a maŋ ke ko ite be tara wuuri la dammaa ka i sisoolu pate niŋ teŋ, niŋ teŋ, niŋ teŋ, no. Nte feŋ ne suggest jaŋ. Ɲamboo maŋ ke long term plan, it's a short term plan. No, ɲamboo is long term. In economics, anything that is, a tambita 1 year la doroŋ is long term. Ŋa meŋ fo, upcoming rainy season o be miŋ na. I be moolu maakoyi noo la ɲaamiŋ, meŋ be ɲambu jamaa le fii la. So, but in fact, where is the land? Even land bondi la meŋ to ply, to plot, rather. If you go to Niumis, there's a lot of land. The number of people in the Gambia. No, come on, there is. No, but number of people meŋ be in the urban Gambia, wo le siyaata meŋ be santoo. That doesn't matter. I be meŋ understand na. Tiyoo ka domo jaŋ. No, let's put it. Oh, sorry. Tiyoo ka domo kombo jaŋ. Tiyoo meŋ ka bo domo kombo jaŋ, a ka bo mintoo le? Okay, a ka bo mintoo le? Ɲoolu mennu ka domo jaŋ, futoolu niŋ feŋolu ka bo naŋ. Well, wolu bee buka bo naŋ santoo to de. No, jamaa, most of them ka bo naŋ santoo, wolu le ka i dookuwo, i ye i samba naŋ jaŋ. That's the reality. Okay. So, m be a ke noo la ɲaadii, wolu ye a samba, m be a fo ko, m be a cut off la straight away, but at least niŋ i ye a subsidize. Niŋ wolu ye wo samba naŋ, i ye ɲeolu naata, sosoolu naata, aniŋ ɲamboolu naata. Moolu la concept falinta, i ye a start ka wolu domo. Dependency on maaloo, a be tara la le. This is the fact. That's the reality. But considering the fact, miŋ ye a loŋ ko, let's take for instance, watermelon season, miŋ ye a loŋ ko, wo le be Bankaŋ, sara season-o. Saroolu siyaata nuŋ jaŋ ne. Mennu ye a loŋ ko, wolu le ye saroo ɲiŋ waafi, wala mennu ye a loŋ ko, wolu le ye a dookuu. I be kumboo kaŋ ne, i ko we didn't have market, m maŋ ɲiŋ soto, m maŋ ɲiŋ soto, n na saroolu fele, i bee be tiɲaa kaŋ ne. Wasifa, do you think niŋ i ka ɲiŋ ɲambu feeroo wala soso feeroo meŋ fanaŋ, niŋ wo naata the same thing will not happen? Ministry of Agriculture ɲanta meŋ ke la, m be advice la meŋ na puru i ye a ke wo le mu de. Ŋa proper storage facilities soto. This is what is happening in other parts of the West. I si saroo fii noo le. But how can you guys have that when ite, Honorable Ceesay, atelu bee mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko you allow the Honorable Minister of Finance to invest heavily on infrastructural projects? Meŋ mu siloolu niŋ karaboolu ti, we are not, you guys, ali ka meŋ ke agriculture. And niŋ ali ye wo, ali ka meŋ. Siloo, you have to understand something ko. Okay. Siloo is part and parcel of a development. I ka meŋ bee fo teŋ, access to market a te ke noo la in the absence of a good road. Access to the hospital a te ke noo la in the absence of a good road. So now, agriculture, let's see, let's balance this. Agriculture and infrastructural development. They are together. Sorry, which one should come first? They are together. You cannot develop one, i ye doo bula jee. Because you can't have agriculture, you don't have access to the market. Okay, so that's it. That's interesting. Yes, yes, Honorable, if you have anything. N lafita meŋ fo la doroŋ, i ye a je Seeku ka daameŋ to fo. It's unfortunate. I ye a je moo meŋ la jeroo buka tambi nuŋ faloo la, a ka koleyaa le puru i ye fahaamuroo ke. Nte ŋa meŋ fo jaŋ, niŋ a ka a fo ko ntolu mu opposition meŋ ti, ntolu te bankoo samba noo ɲaa. N ka meŋ fo a ye wo le ɲiŋ ti, maanoo m be wo le domo kaŋ saayiŋ. Saayiŋ, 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 a ye maanoo le saŋ, a ye a tu a la suwo kono. Moolu meŋ be i lamoyi, i bee ka taa maanoo le saŋ, i ka tuloo saŋ, ka fariɲoo saŋ. Wo le be sukiriŋ na baluwo la. I te wo faliŋ noo la ɲamboo to saayiŋ, ɲambu meŋ maŋ hani sene foloo. N ko, m be muŋ feere le ke la meŋ si a tinna n si maanoo daa jindi noo? N ko feeroolu meŋ be ke noo, mansakundaa be depaasoo doolu le talaa la, a ye savings ke noo, a si maanoo subsidize noo, maanoo si sooneyaa noo sandirilaalu bulu. Okay, yeah, please. This is what I'm telling him. All right, yes, yeah. Kaminta janniŋ m be line-olu yele la puru kumandirilaalu ye kumandiroo ke, Honorable Mara ŋa a loŋ a lafita le, a ye a kata baake le, a naata naŋ even though a ye programme-o soto. But saayiŋ teŋ meŋ ye a loŋ. No, but i maŋ a ke juuna. Na keebaa ka invite. No, no, i ye a miira. Hakkiloo bota, bari na keebaa n ye invite le. Hani, last minute, m baata la. Yes, a kaminta in, mennu ye a loŋ ko wolu le bi jee. Saayiŋ teŋ wolu la future be ɲaadii? Moolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu la kayitoolu turn down, meŋ mu i la asylum-o ti. Wolu la future be ɲaadii le in Germany, i la siniŋ saamoo be ɲaadii? Very good question. I la ɲiŋ ɲininkaaroo kummaayaa baata le. And I will take this opportunity ka the two honorables here, meŋ ye a loŋ ko i la position-o is very, very important. N ka ɲiŋ kumoo miŋ fo teŋ. Migration-o, ka ɲiŋ irregular migration-o, ka kuwo, ka londi ka a kuwo la, banku bee dookuwo le mu. Tooɲaa, a maŋ ke president-o faŋo dammaa ti. The ministers-olu ye i la loo kandaŋo soto jee le. Député buŋo ye loodulaa soto jee le. Even individual citizen-olu ye loodulaa soto jee le. Media house ye loodulaa soto jee le. Moo bee le, banku bee dookuwo le mu. M be temboo miŋ to puru ka ɲiŋ kuwo, ka deemaaroo ke noo a kuwo kono. Jara miŋ kummaayaata a baa, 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 baake, wo le mu n na mansakundaa la lookaŋo. Nte as a migration activist, ŋa, alhamdulillah, saayiŋ, n taamata banku jamaa le kaŋ, tubaabuduu bankoolu kaŋ. Ŋa conference jamaa le attend. N na last conference wo miŋ ŋa attend in Brussels, one of the speaker, I mean for Ban Ki-moon, a ko, in this, I quote doo le ke, a ko, we might not be responsible for the situation we are in, but we will become responsible if we do not anything to solve it. So, the same thing applies here. A koyita le, a lonta ko, ite mansa kiliŋ muta noo la, o ite President Barrow muta noo la, ka a fo ko President Barrow responsible ta Gambia diŋolu la fintoo la, o ɲiŋ mansakundaa responsible ta Gambia diŋolu la fintoo la. Bari kabiriŋ ɲiŋ mansakundaa ka naa i ka sii jaŋ, among their campaign, Wo time o, the coalition, the then coalition, among i la campaign team o, one of their messaging, wo le mu ɲiŋ migration o la kuwo ti. I ye a campaign baake le. So then, i ye a loŋ ne nuŋ ko, ɲiŋ irregular migration o mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko problem o le mu. Janniŋ itolu faŋ ka sii. So kabiriŋ i siita, for four good years, European mansakundaalu ka miŋ tandi, wo le mu ɲiŋ ti ko Gambia government la loo, Europe maŋ Gambia government la loo, i maŋ plan ne je i bulu clearly, miŋ si a tandi ko, ɲiŋ migration o Gambia government ye ɲiŋ ne soto, i lafita ka ɲiŋ kuwo solve ɲaadii. Example, a minister told me this. A minister le ye ɲiŋ fo n ye German. A ko n ye ko for three, what, at that time. A ko n ye for three good years, ɲiŋ mu 2019. A ko n ye for three good years, niŋ n taata ali la bankoo kaŋ, ali la authorities olu ka miŋ fo n ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, the government is working on something. Our technocrats are working on something. N na technocrats olu, n na mansakundaalu be feŋ ne dookuu kaŋ. N be ɲiŋ feŋo samba la naŋ, n be naa wo le ke la kacaa bundaa ti n niŋ ali teema. A ko n ye fo sanji 3, mansakundaa siita. Okay? Anduŋ i ye a je le, a koyita moo bee la, a koyita Gambia bee la, ŋa a je le tubaaboolu ye naa jelu le ke jaŋ, German mansakundaa, EU, puru ɲiŋ irregular migration o. I ye fund jelu le dundi ɲiŋ bankoo kaŋ, puru ɲiŋ irregular migration o. Bari bii n be temboo miŋ, aniŋ n be temboo miŋ na teŋ, niŋ i taata Gunjur kaato ɲolu to, they are telling you ko i diŋolu bota le ɲiŋ bankoo kaŋ ne i taata, i dunta kuluŋo la, i bota ɲiŋ bankoo kaŋ i taata. You know, and there are a lot of things. Security be muŋ ne ke kaŋ, Gambia mansakundaa interior be muŋ ne ke kaŋ, ka a je ko ka to put a control mechanisms ɲiŋ kuwo to? Niŋ i bota wo fanaŋ na, ntolu miŋ be Germany aniŋ tubaabuduu banku doolu kaŋ, mansakundaa ye muŋ loo kaŋ bundaa le soto? Okay? Because nte be ɲiŋ kuwolu kono le for four good years. Siiɲaa kiliŋ ne ŋa Gambia delegation o je i naata. Okay? And I addressed that with BBC. You know, wo le mu ɲiŋ ti ko, one month before, no, two months before election, Gambia government officials, all sector, interior be jee le, State House be jee le, foreign affairs be jee le, these are permanent secretaries, high officials, deputy permanent secretaries. I ye ɲoo kafuŋ kafuŋ, you know, i naata naŋ Europe. It was Germany, Italy, i taata some countries in Europe, okay? To talk to, i ko i la siloo was to negotiate or to have a talk about ɲiŋ irregular migration and deportation, okay, and how to help Gambians. But then why should you wait for complete four good years? Gambia government official maŋ naa strategically to say ko n naata le ɲiŋ siloo ka ɲiŋ kuwo diyaamu. N maŋ a fo ko i buka a kuwo diyaamu, but wo ka ke la other fenkoo le ti like Belgium or whatsoever, i ka naa other proposition le la. So, but ɲiŋ migration is a big thing in this country and it's continuing. Moolu ka lafaa le doroŋ. Bii le moolu ka wuli ka, niŋ kabiriŋ n naata, n ka n fansuŋ survey ke ka taa dulaalu to ka fondinkeelu ɲiniŋ. But bii le faŋo i be lafiriŋ ka finti. That tells you ko, niŋ i ye siloo je hani saama, niŋ i ye a soto, i ye a kodoo soto, i be finti la. Mansakundaa be muŋ ne ke kaŋ? Foreign affairs be muŋ ne ke kaŋ to help Gambianolu minnu be German? Interior ministry be muŋ ne ke kaŋ Gambianolu minnu be jaŋ to, ka a je ko, you know, ɲiŋ irregular migration o i se kuu ke noo jee? You know, National Ministry of Youth and Sport, muŋ programme siifaalu le be laariŋ i bulu, muŋ feere siifaalu le be laariŋ i bulu, empowerment programmes olu, miŋ ye a loŋ ko wo se fondinkeelu ɲaabo noo ka sabati ɲiŋ bankoo kaŋ? Okay, because i ye a loŋ, miŋ ka m bee bondi jaŋ, Jara, wo le mu ɲiŋ bankoo bataa ti. Okay, moolu ka miŋ fo le, i ye wuluu ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye keebaa ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye i baa je le, i ye i faaɲolu je le, i be minnu kono. Nte, I was a teacher here, a qualified teacher. Ŋa karandiroo ke ɲiŋ bankoo kaŋ ne sanji 4 janniŋ ka finti. Bari ŋa a loŋ n na salary ka miŋ sim. You understand? Niŋ n na salary at the time, before 2016, n travelta. N na salary at the time, niŋ ŋa maani bootoo saŋ jee, n kombo jaŋ, ŋa n na buŋo joo jee, feŋ buka tu jee. N ka bori overdraft. You understand? So, niŋ wo situation siifaa be laariŋ i kaŋ, musoo be i bulu, dimbaalu be i bulu, i baa be jee, i baa ka saasaa ka taa lopitaanoo faŋo, a buka booroo soto. Fondinkee hamemaa. Niŋ i buloo laata kodi be kodi kaŋ, i ka muŋ ne miira? I leave. Yeah. So, a maŋ ke fondinkee la kuu issue ti. It is about the nation. It is about the government. It is about ntolu fanaŋ as a society. So, basically, m be n faŋo yaamari la miŋ na, m be n na honorable members olu fo le, itolu fanaŋ ye chance soto le ka ɲiŋ kuwo diyaamu. But m buka kuwo je faŋo, you know, n na députélu ka ɲiŋ kuwo muta as a strong thing. It's only sometimes the minister naata jee, they are asking questions. Few MPs will stand and question the minister about, but definitely, ɲiŋ irregular migration o be temboo miŋ na Gambia, a ɲanta ka ke n na député buŋo faŋo ye point ti miŋ ye a loŋ ko itolu faŋo be a muta la le ko to make sure ko to put government and everybody accountable. On their toes, yeah. A ka munta the issue of ali maŋ ambassador soto jee, wo fanaŋ mu another issue le ti. Bayiri Gambianolu, especially mennu be Italy, Gambia la honorary consul meŋ be Italy, i maŋ a too diyaa. I ko moo le mu a ti miŋ ye a loŋ ko niŋ i suulata a la, a ka koleyaa baake puru i ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko i ɲaa ye a je, yaarandeyaa aniŋ kuwolu meŋ be dendiŋ wo la. Muŋ ne keta nuŋ aniŋ ali la effort meŋ ke puru ka ambassador soto, kuwolu taata nuŋ ɲaadii? I ye a je, okay, m be a start la miŋ na, it's like, n na mansakundaa la responsibility le mu wo ti. Niŋ this number of people olu n ka miŋ fo i ye. Sakontuma bii teŋ, irregular migration be ɲaamiŋ. Europe niŋ EU niŋ Gambia be ɲiŋ hiyaarandeyaa negotiationolu miŋ be la, definitely tells you ko some of these countries need embassy. Bari niŋ i maŋ a soto fanaŋ, they will tell you ko when you, niŋ i ye, because some of these ministries niŋ i be in contact, niŋ i ye conversation o doo, i ka a fo i ye le ko we have, ŋa embassy soto at Belgium, Brussels, miŋ ye a loŋ ko Germany, Italy, they are all on. So, m be miŋ fo la Gambianolu ye aniŋ Gambia diŋolu ye, sakantuma minnu ye a loŋ ko i be bantala bankoo kono, i be i lamoyi la ɲiŋ programme. Let them stop blaming those honorary consuls minnu be Italy, minnu be Spain, minnu be Germany. Wolu nteŋ the issue ti. You know, Jara, one thing Gambianolu, some of my colleagues wolu i maŋ miŋ understand. I ka ɲiŋ honorary, they are honorary consuls. Gambia mansakundaa buka hani bututu dii i la. Okay? Neither the German government or Italy government. So, ɲiŋ ne mu example, honorary consul meŋ be Stuttgart, mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a sutiyaata n na baake le. N ka a maakoyi kuu jamaa le faŋo to regarding a faŋo la dookuwo la. Because ɲiŋ mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko they are either former travelers minnu ka naa naŋ jaŋ, or they have business partners here, or i ye some development olu ke jaŋ, mansakundaa ye i recognize. You know, i faŋo ye a ɲini i ye ke honorary consul ti for whatsoever reason. Okay? So, ɲiŋ, like Stuttgart la honorary consul, a ka Gambianolu maakoyi kuu jamaa to. But he's a university professor. Wo ka tara lecture dii la. So sometimes niŋ i ye a call, what do you think about a lecture dii kaŋ? He cannot answer to you. You understand? Likewise, the Italian honorary consul meŋ be Italy fanaŋ, the same in Milano, the same thing too. Because ɲiŋ mu moo, Gambianolu maŋ ɲiŋ loŋ. I maŋ a loŋ faŋ ko n na mansakundaa buka, maŋ ɲiŋ appoint, wo i ka kodoo le dii i la, i ka salary le dii i la. Ɲiŋ niŋ i la other dookuwo le mu. Like, niŋ i ye some personal conversation soto or official visits or whatsoever, i fanaŋ ka i la koleyaa kuwolu yitandi i la le ko, amount of, think of more than 50,000 Gambian le be Italy. So, wolu maŋ embassy soto jee. So, all those people, they are in problems, half of them. So, niŋ wolu ka email o kii, ka call ke, whatsoever, at some point, capacity ɲiŋ, a ti jee. You know, so likewise, Germany be wo le ɲaama, i taata Holland a be wo le ɲaama. Okay, so this is the problem. A maŋ ke ko i buka lafi ka i maakoyi, a maŋ ke ko i buka lafi ka i la call taa, but the number of Gambians minnu be ɲiŋ bankoo kono, wo le siyaata. So capacity ɲiŋ te i bulu. Wolu fanaŋ i ka two, three secretary le soto niŋ i taata jee. You know, so wo secretary fanaŋ ka tu dookuwo la continuously. So definitely I will, m be n na Gambia diŋolu daani la minnu be Italy aniŋ Germany, i ka finding ke before i ka some of these officials blame in Italy or in Germany. Because wolu be voluntary le ke kaŋ. You have to put your government on toes. Ka a yitandi i la ko, look, ali m maakoyi. Okay? Ali ye ɲiŋ ke. Or in fact, nte before n ka wolu blame, n ka n na Tenenba Jaiteh and the team, nte ka wolu le put under accountability. N ka wolu le blame. Because those people, i be siiriŋ Belgium, fine. I ka a fo i ko we have a honorary consul this. I ka muŋ ne ke ɲiŋ tubaabuduu bankoolu kaŋ? Did they ever visited German? Tenenba Jaiteh and the team, Honorable Tenenba Jaiteh and the team. Did they ever visited German, you know, purposely for these issues? Did they ever visited Italy? Did they ever visited Spain? Or you can name the countries. So basically, it is the responsibility of the government. Mansakundaa la loŋ kaŋo le mu. Ka a je ko, you know, ɲiŋ kuwo doolu ye, like, a balafaa ka wara i ka ɲiŋ embassy ko, i ka taa Italy, moo ka i call, has a, just a mere yaaya, ka i call ka a fo i ye n na moo kaari be lopitaanoo to Italy, a be situation baa le kono. Moolu ka faa jee. Moo miŋ, Gambia diŋo miŋ faata this 2 years olu kono, nte dammaa, with my team, ŋa furee miŋ samba naŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, it's about 16. This 2 years kono, ŋa furee miŋ samba naŋ ɲiŋ Gambia. And doolu be jee, i maŋ wolu samba noo, doolu faŋo be jee, i buka wolu bo kalamuta. I ka a kalamuta time that it is already late. So basically, there should be a system mansakundaa ɲanta ka miŋ put in place, you know, ka ɲiŋ kuwo doolu remedy. Okay. Yeah, ka munta, baraka baake, Yaya, ka munta, kumandirilaalu tantanta line o to, 947 5122, 947, wo le number ti i ka kumandirilaalu taa line o meŋ to, 947 5122, 947, wo le number ti m be kumandirilaalu taa la daameŋ, 947 5122, 947. Hello? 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 Neema kana Jara. Naam, i niŋ baara. I niŋ baara, wulaaroo le. A be jaŋ, koroto. Bakar, koroto. Alhamdulillah. Ali la programme o diyaata. A baraka. Meŋ be fo la ɲiŋ depiteelu, i maŋ a je i faŋolu naata sii jaŋ, i be meŋ ke, i be ɲoo waaɲaari kaŋ. So ɲiŋ depiteelu, wolu ye moolu feeyaa le. I ye ali feel le de. I ye moolu feel baake le. Because ɲiŋ be a fo la ɲiŋ ne ye approve, ɲiŋ be a fo la ɲiŋ doolu le ye moolu feel jaŋ. So a diyaamoo siyaata, wo le ye bankoo bula ɲiŋ problemoo bee kono. Ok. So nte be daameŋ to fo ka duwaa rek, fo n si taa noo ɲaato ɲaameŋ. Because n na kuwo be daameŋ to, a diyaamoo siyaata silaŋ. All right, thank you. Yeah. N be kontoŋ na ŋa jee kono, niŋ n be naata jee. A baraka baake, thank you. 9947 5122947, wo le number ti, n ka kumandirilaalu taa daameŋ. 9947 5122947. Hello. Hello, Mr. Jarra. Naam, i niŋ baara. Baara. Yeah. Jarra, Balafa warata. I ye ka meŋ diyaamu teŋ a to. Migrant la kuwo. Jarra, bankoo ɲanta simpaata la a kuwo to baake. Ok. A balafa warata baa, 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 baake. Tooɲaa, tooɲaa be la, moolu ye. Ok. All right, thank you. 9947 5122947, wo le number ti, n ka kumandirilaalu taa daameŋ. 9947 5122947. Hello. Oh, radio tala wala i ye jamfa a la, please, niŋ meŋ be kumandiroo ke la. Niŋ wonti meŋ be studio kono, ka i batandi baake le. Hello. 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 Niŋ meŋ be kumandiroo ke la, i ye jamfa radio la, i be a je la niŋ i si ɲoo moyi noo. 9947 5122947. Hello. I niŋ baara, Ibrahima Jarra. Naam. A be ɲaadii? Alhamdulillah. Comme ɲiŋ depiteolu ka meŋ fo, Gambia jaŋ, meŋ fo mu n na main problemoo ti, wo le baluwo aniŋ jaata kendeyaa lopitaanoolu to. Mansakundaa ɲanta feere ke la, a ye wolu bundaalu. Because ŋa a je banku diŋolu, i laata la i ye karitewo dii a la because of i ye jikoo le soto a la. So jiki kiloo ɲiŋ meŋ i ye a soto a la. So a ka baluwo. Because bii maani booroo, i ye a jiibee maani booroo saayiŋ almost 2000 maani booroo ka saŋ wo la. Saayiŋ niŋ a tara saayiŋ i keta jee 3000, 3000 niŋ i ye wo bondi 2000, jelu le be tu la jee? Aniŋ dindiŋolu ɲanta taa la school, musoo fanaŋ ɲanta taa la lopitaanoo to. So, mansakundaa ɲanta meŋ ke la, comme ça ɲiŋ diyaamoo bii maŋ nafaa soto, meŋ banku diŋolu la problemoo ti, mansakundaa a ye a ɲaatiliŋ wo la, niŋ a ko a ye next 5 years soto. Because if not, next 5 years wo ɲiŋ, niŋ baluu kuwo maŋ sooneyaa, a be problemoo le wuli la bankoo kaŋ ne, because niŋ baluwo koleyaata rek, diyaamoo be siyaa la, you know. All right, thank you. So, nte wo le soto noo, nte be contribute la wo. All right, thank you. 9947 5122947. Wo le number ti, n be kumandirilaalu taa la daameŋ. 9947 5122947. Hello. Hello. Naam, i niŋ baara. A be ɲaadii? Alhamdulillah. Yoo, ali la programme beteyaata baake. All right, a baraka. Bari fo n fanaŋ ŋa wuli ŋa dookuwo ke. Niŋ n maŋ wuli ŋa dookuwo ke, n be tu la diyaamu kenseŋo doroŋ ne la. Ok. Niŋ ite faŋo wulita, wakisoboolu, i mulu-mulu, i fiita wakisoboolu juubee, a ka kinta la aniŋ feŋkoolu. I ye a juubee, Gambia diŋ jaŋ ne be dookuwo la jee. Ok. Ko jamaa taata to tubaabu dookuwo. Wolu be taa, i la mecceolu taata, wolu be dookuwo la le. I bulu kenseŋo bo jaŋ, mecce te i bulu, i ka taa tubaabu dookuwo. Doo minnu dookuwo la jee. Meccewo moolu ye a kataŋ wo ɲiŋ ke. Senegal juubee. Ok. Hani jamfaŋo bee i taata garage wo garage, itolu le be dookuwo la. Ŋa miŋ ne ke la, ŋa feere ke ŋa dookuwo ke. All right. Doroŋ ne be n dahaŋ na. Niŋ moo ke. Baake ti bankoo la ko, dumuni wuleŋ, baara wuleŋ. All right, thank you. 9947 5122947, wo le number ti, n be kumandirilaalu taa kaŋ daameŋ. Hello. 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 Yeah. Please, radio tala, i ye jamfa a la. I be a je la, moolu si ɲoo moyi. I ye jamfa a la. N ko. Nte lafita meŋ fo la, wo le ɲiŋ ti ko, n na baluwo. I ye wo sooneeyandi moolu ye. Ok. Seeku Umaru ɲiŋ meŋ ka diyaamu teŋ, wolu foloo ye moolu fail. Jee, ali fail le. Seeku Umaru, wolu ntolu dulaa to naa fail. Jee, ali maŋ taa jee a la gaɲee tulundulaa to, parti meŋ ye a loŋ a be wo le ke kaŋ. Nte maŋ taa la jee. Maŋ taa, a ye moolu fail, ntolu ka taa Seeku Umaru mee, a ate ntolu fail. Ok. A ka diyaamu, a ka meŋ diyaamu, a be kenseŋ. No, no. I la jiŋ gaɲee tuluŋo daal, nte maŋ a understand. I ye a je la ɲiŋ fanaŋ ye a reject, i ye a mira moolu siyaata. No, i ye a mira moolu siyaata de. Moolu maŋ siyaa. Hello. Hello. Naam, i niŋ baara. I niŋ baara, i niŋ baara. A be ɲaadii? A be jaŋ. Ali la programme be diyaariŋ baake le. A baraka. Yeah, yeah. So, ɲiŋ mu diyaamu saayiŋ, you know, comme Germany. Komi i la ɲiŋ new policy, muŋ ne mu i la kuwo ɲiŋ 2022? Muŋ ne mu muŋ ti? N lafita pour ka ɲininkaa wo le la. All right, ŋa a miira Yaya ye i boyi le, yes, yeah. Yeah. A ka ɲiŋ ɲininkaaroo miŋ ke, a kummaayaata le. M be Gambiya diŋolu sakantuma minnu be tubaabuduu, minnu be Germany. M be ali kalamutandi la ɲiŋ na ko, ali ka ɲiŋ new policy miŋ fo whatsoever, a maŋ ke luwaa ti foloo. Komi miŋ keta, wo le mu, i ye a loŋ Angela Merkel le be nuŋ jee, a la mansakundaa, wo a jiita le, a la waatoo banta le. So, mansakundaa kutoo le naata, coalition government ne be jee saayiŋ teŋ. So, coalition o janniŋ i ka sii in Germany, i ka fenkoo le soto, agreement le soto. So, i ye wo agreement paper ɲiŋ, i la agreement paper, itolu be mansakundaa rule la ɲaameŋ for next 4 years, i ye wo le bondi. So, wolu kono, there are a lot of very good and promising luwaa, fenkoolu ye minnu ke jee, kaŋolu miŋ ke jee, kuma kaŋolu miŋ ke jee. Like itolu be taa siloo la miŋ ye a loŋ ko, luntaŋolu miŋ be wo bankoo kaŋ, anduŋ i be dookuwo la, pour i si a juubee noo, i be kayitoo dii la le ɲaadii sanji ke. Sakantuma moolu miŋ ye a loŋ ko i ye sanji 5 soto wo Germany bankoo kaŋ, i maŋ any crime commit. Oh, yeah. So, bari ka a sutuyandi a ma doroŋ, baawo koolaalu be siyaariŋ. Ɲiŋ mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko, i la mansakundaa kutoo miŋ siita saayiŋ teŋ, i ye miŋ sindi saayiŋ teŋ. Wolu le niŋ ɲiŋ agreement, arrangement, agreement o naata naŋ. So, bari a maŋ ke luwaa ti foloo. Plans in the pipeline. Yeah, bari, sorry, janniŋ i ka call doo taa, i ye miŋ tandi wo le mu ɲiŋ ti ko, i la mansakundaa ye miŋ tandi wo le mu ɲiŋ ti ko, i be a make sure la ko early 2022, m be miŋ kono, ka ɲiŋ doolu samba naŋ ka i ke luwaa ti. So, bari a maŋ ke foloo. So, ali ŋa hakkiloo tu, m be a understand na ɲaameŋ. All right. Hello. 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 Naam. I ni baara. M be i lamoyi kaŋ. I la dookuu ɲaa beteyaata. All right, thank you. I ye question o niŋ duruŋ samba naŋ, i ye sindi ɲoŋ kaŋ. A ɲiiɲaata baake. All right, abaraka. Kotoŋ ka ɲiŋ ne ke, a ɲiiɲaata wo le ɲaama. Ok, saayiŋ nte be miŋ fo la Seeku Umaru ye. Wo le mu ɲiŋ ti ko, a ko député le ka budget taa ka a dii président. Maamoyi? Député le ka budget taa ka a dii président ma. Ala ye wo le fo. Ok. Ok, saayiŋ, budget taa ka a dii président ma. Wala, président le dulaa ti, pour a ye wo beteyaa. Yes. Ya, pour que a dii a la, saayiŋ, ŋa a dii ɲiŋ saayiŋ, wo point o ɲiŋ ti. Saayiŋ, wo le kala la. All right, all right. All right, all right. All right, abaraka baake, thank you. 9475122, 947, wo le number ti m be kumandiri la ali taa kaŋ daameŋ. 9475122, 947. Hello. Hello. Hello? Naam, i be live, yeah? A be ɲaadii? Alhamdulillah. Kontaan. Tana nte. Programme be diyaa la. Abaraka. Bari n ko a la pasoo moo maŋ siyaa, doo ko ate maŋ taa jee. Maŋ taa jee, a la gaɲee tuluŋo ɲiŋ. Ite maŋ taa. 9475122, 947, wo le number ti m be kumandiri la ali taa kaŋ na. Sol. Moyi baara. I ni baara. I la radio talaa wala i ye jamfa a la. Seeku Umaru ko a be gaɲee tuluŋo le la. Fo i maŋ taa, a maŋ i invite? No. Muŋ ne keta? A ko no, a bari ne mundi, a bari ne mundi, a ko a bari ne mundi. Waaw. Ok. Naam. Ibrahima. Naam. Ya, programme moo siyaa noo la. Programme moo siyaa noo la. A moo siyaa noo, to be faka tooɲaa fo doroŋ. The American Gambian. Ok. Gambia niŋ moo 400, fo a fata be kato fo yala ka parti le, UDP. Ok. M be moo doo, yala Gambia meŋ ka a fo ko haa, ŋa taa dookuwo la. Foloo foloo, m be diyaamu la, meŋ ka ŋa taa dookuwo la. Dookuwo kummaayaata baake, niŋ i ye a compete, a ko métier ko, niŋ i ye a compete. Hani i Dakar fo, Dakar, marché ka ye Madina, Medina. I ye dulaa loo jee, i ka a fo skill center, sambaroo dammaa ka dookuu jee, sambaroo doroŋ. Meŋ ye a loŋ ko, diŋo meŋ ye a loŋ ko i be 7 years old, sanji 6 i be wo le to, mansakundaa la loo. Niŋ i kita school somandaa by 1 o'clock. I be taa ke dookuwo la, fo janniŋ 6 o'clock i be jii la. Anduŋ Senegal government ka a je ko diŋo meŋ be sanji 6, fo sanji 15, ka jee le mu fondinkee le. Senegal meŋ noo, niŋ n ka Gambia niŋ Senegal compete, a be a di métier karaŋo la, yen dana, ntolu la jaŋ mansakundaa 26 bi dem. I la mansakundaa jaŋ skin center le jaŋ, meŋ ko 1000 people be dookuwo la jee, fondinkee, ali dulaa kiliŋ wo ɲaa baŋ? A te jaŋ, this is the problem. Meŋ ka ŋa dookuwo le, i maŋ a loŋ ko dookuu bundaa ɲanta create la fondinkee, so dindiŋolu meŋ ko, i ɲanta ka métier karaŋ a kunmaayaata le. Aniŋ election bora kono teŋ, kuwo meŋ ye a loŋ ko moolu niyo le ke jee, biriŋ this 2022, 2021 election meŋ bora kono teŋ. Gambia noo le Ibrahima Jallow, a maŋ ke caanoo faŋo ti, Adama Barrow win, n ŋa a recommend la fanaŋ. A maŋ win. Ntolu ŋa a loŋ ne ko Adama Barrow place meŋ ke kuu jawoo baa ke, niŋ i ye a je Gambia noo three quarter bee niyo keyaata. I la winoo maarii kono, maarii kono, anduŋ Gambia fondinkee te, janniŋ i ka moolu mara, i ye a loŋ pare i ye kuu dee ke jee, a dimita baake, c'est ko, ntolu ka meŋ ke wo le ka bula moolu kaŋ, no. Divide and rule, divide and rule, divide and rule, wo le ke, wo le ka moolu dammaa koyandi, ka moolu lafi ka moolu mara, aniŋ i te moolu mara noo la. Ka moolu teemoo tiɲaa, ka a je ko siikaari, siikaari. Divide and rule, Adama Barrow be kaŋ this government, and it is no. All right, so, a baraka baake Sol, waatoo banta le. So, maybe wala na ŋa taa studio, ŋa taa studio, ŋa ko, inshallah. All right, thank you. Thank you. Ŋa a loŋ ne Seku Mara na gaɲe tulundilaa to daal. Jee maŋ daraja, i la ɲiŋ gaɲe tuluŋo, jee maŋ daraja baake de. Kaatu ɲiŋ moolu mennu be kumandiroo la, ŋa, fo muŋ ne keta, i maŋ moolu invite? Fo muŋ na i maŋ kankulaaroo naa fii radio to? N maŋ taa kankulaaroo naa fii la radio to. Nte la party ɲiŋ, wo ye a faŋo kankulaa le. Mennu ɲanta a moyi la, i ye a moyi le. Mennu ɲanta taa la jee, i be taa jee le. So a maŋ jara moo la. N lafita moo kiliŋ dammaa le taa, meŋ ye a loŋ ko a leta ŋa invite, wo le na Honorable Madi Ceesay ti. N maŋ wo le ke baa, n lafita wo le taa. Aniŋ Honorable Suleiman Saho. N lafita ɲiŋ moo fuloo le taa. So, be Sol maa la, Sol Kondeh maa la, kabiriŋ karteo fayita, aniŋ saayiŋ de, ŋa a kono be Badibu Central le. Hello. So, radio tala walanti be jamfaa la. 9947 5122 947. Hello. Hello. Naam, i ni baala. An be ali ni baala, ni baala. Yoo. Mun ne be ali la jee to? Alhamdulillah. Yoo, n ko ali a fo Seku Mara ye, a kana disturb jaŋ moo. Ɲiŋ moolu maŋ gaɲe, moolu disturb ko itelu gaɲeta. Okay. Maa ti n lafita diyaamu la. Ali a fo moolu maakoyi, ntelu be taa ɲaato ɲaameŋ, ɲiŋ moolu ɲee bondi. Moolu daa, niŋ i be moolu diyaamoo be siyaa la de. A diyaamoo be siyaa la. Seku Mara la programme nte ko la cancel, because moo te taa jee. All right. 9947 5122. Bari niŋ ɲiŋ moo bee maŋ taa, billahi, niŋ soo ɲiŋ, niŋ suboo te baŋ na. N ka a bee fo. 9947. A ɲanta kankulaaroo naa fii la le. Honorable, muŋ ne ye a tinna i maŋ kankulaaroo naa fii la? No, bari i ye a loŋ ne Kebaa be maa ko ŋa ninsi wutoo naa fii la. So, kabiriŋ. 9947 5122 947. Hello. Oh, yes. Abedi. Alhamdulillah. Tana de. Yoo, nte lafita diyaamu area miŋ na, wo le mu ko migration. All right, go ahead, please. Okay, komi, miŋ ka assessor noo in Germany wala Italy mansakundaa ka diyaamu noo. Oh, wo taata le, 9947 5122 947. Kumandirilaa fula, m be wolu taa la janniŋ m be funti la studio kono. Hello. Hello. Yo, Mister Jara. Naam. Ɲaa le la? M be jam maa. Minnu ka a fo ko, you know, karte fayoo suuɲaata. N maŋ a loŋ i ye proof-o bondi mintoo la le. Okay. No, fo ka pare ka a fo ko, you know, ka a fo ko, you know, foreigners le karte fayoo ke la. Fo i ye a loŋ ko foreigner maŋ kartoo fayi UDP ye baŋ? Wo be Alpha Kawara le, you know, wo ka siyaa le, you know. Okay. Anduŋ ntolu maŋ wori wo la. All right. Moo wo moo niŋ a diyaata i ye, niŋ i lafita, niŋ i maŋ lafi wo, a bee le bi jee. A be ɲaamiŋ doroŋ, Ala ye a tomboŋ ɲaamiŋ, a be jee wo le ɲaama, you know. All right, thank you. Yeah, man. 9947 5122 947, wo le number ti m be kumandirilaalu taa kaŋ daameŋ. Hello. Hello. Oh, Lamin Jara. Naam. Ali ni baara, ni baara. Ni baara. Seku Mara, m be a kontoŋ na jee baake. A be a moyi kaŋ. Importante la, a fo a ye ko m be a kontoŋ na baake, kontaanoo keta bankoo kaŋ. Yoo, a fo a ye ko, Adama Barrow saayiŋ, itelu munnu sutiyaata a la baake baake. I niŋ a ye diyaamu, a ye moolu maakoyi, baluwo ye sooneyaa. Ntelu de mu NPP le ti de, bari baluwo ɲiŋ, a ye a try wo ye sooneyaa bankoo kaŋ. Okay. M be duwaa la a ye kayiroo la, fo Ala si bankoo samba ɲaa sooneyaa bulu. Okay. I maŋ taa gaɲe tulundilaa to? Wo taata le, a kamunta, waatoo banta le faraŋ. No, a faŋo hakkiloo be n na. Hani, no, bari ko. No, i ye a loŋ, no. Hani de, nte intelligent report soto juuna le.